ווי האלט אונז אויף די וועלט? אונז האלט דאך אין א טעקסט, רייט? בעצם האלטן אונז דא, לאמיר טרייען צו גיין ווייטער און זען צו מ'פארשטייט. אונז האלטן אין הלכות יסודי התורה, לעצטע וואך איז געווען אביסל. יא, דעט וואס מאר שמונה פרקים, ס'איז געווען אביסל אוטסייד די סדר ווייל אונז האבן אפישעלי לערנען אונז יסודי התורה. די עיקר זאך וואס איז געווען לעצטע וואך, איף יו וואנט טו סאמערייז, איז די אימפארטענט פוינט וואס די עולם האט זיך אביסל געמוטשעט וועגן, וויטש איז טאקע פראבלעמאטיש אביסל, גיי נישט אריין, די אימפארטענט פוינט וואס אבאוט די אימפארטענט זאך וואס אונז האבן געלערנט לעצטע וואך וואס איך דארף צוריק גיין ווייל אונז לערנען נישט יעצט עטיקס אונז לערנען על הנפש וויטש איז א ביג דיפרענס, אין אנדערע ווארט אונז ווילן לערנען וואט די נשמה איז, דאס איז פון טו וויקס עגאו, איים סארי. סתם געברענגט. וויר לערנינג אבאוט די נשמה, אבאוט נפש, ענד וואט איי טריי טו ברינג אוט, קאוז יואלי פאל האט געפרעגט, דעטס ריעלי וויי איי סעד דעט טינג לאסט וויק, אר קאוז עווערי טיים עניוואן עסקס א קוועשאן איט מינס עוועריוואן עלס אלסא. ער האט געוואלט וויסן וואס איז די וואס איז די נפקא מינה הלכה למעשה, וואס גייט מען ארויסקומען מיט. סאו, טו ענסער דעט קוועשאן, איי עקספלעינד האו דער איז א דיפרענט קיינד אוו. עטיק דעט קאמס אוט אוו דיס, באט ריעלי אין ארדער טו עקספלעין דעט איי סארט אוו ווענט בעק, איך רעד אפשר רעדן אויף אידיש, איך האב צוריק געגאנגען צו מסביר זיין וואס ס'מיינט בכלל א עטיק, אדער וואס ס'מיינט בכלל עפעס אן איידיע פון וואס איז א גוטע מענטש אדער א גוטע לעבן. ווייל פארוואס איך האב עס מסביר געווען רייט? איך האב דאס דאס איז געווען מיין עיקר מהלך לעצטע וואך אויב די עולם האלט מיט. ווייל וואס איך האב מסביר געווען איז ווייל אונז האבן זענען זייער צוגעוואוינט צו א זייער נארישע בעיבי'שע און אימפאסיבל און אוממעגליך צו זיין ריכטיג וועג פון טראכטן פון וואס הייסט א גוטע לעבן אדער א גוטע מענטש סעים טינג. וואס וואס איז אז א גוטע מענטש זאגסטו איז א איד וואס איך ווייס וואס פאלגט די תורה א איד וואס וואס אין אנדערע ווערטער. פאסט איז שוין א ספעסיפיק זאך. זאגסט אז א גוטע מענטש, למשל אונז רעדן אסאך פון עולם הבא, רייט? א גוטע מענטש איז דער וואס ער טוט די זאכן וואס שטייט אין חומש אז ווער עס טוט זיי גייט גיין צו באקומען קענדיס, באקומען פרייזעס. דערביי איז ער דעמאלטס איז ער נישט קיין גוטע מענטש בכלל. ער קען זיין א שלעכטע מענטש. אויב די אייבערשטער וואלט פונקט געווען א שלעכטע גאט, אזוי ווי ס'דא אסאך מענטשן וואס מיינען אז די אייבערשטער איז א שלעכטע, אדער סתם מטורף, אדער אונז פארשטייען אים נישט, וואטעווער, אלל דיס בוילס דאון טו די סעים טינג מאר אר לעס. דעמאלטס קען זיין א מענטש זאל א גאנצע לעבן רודף'ן אנדערע מענטשן, און סתם זיין א שלעכטער קיינער וויל אים נישט קענען, אבער ער איז א גוטער מענטש. סאו ער איז נישט קיין גוטער, איז ער א גוטער מענטש? וועל, כ'האב נישט אפילו א וועג צו זאגן, ווייל מיין דעפינישן פון גוט איז ווער ס'טוט די זאכן, מ'פרעסט באטענס אין א מאשין און ס'קומט ארויס קענד סאודעס, און דאס איז מיינט גוט, פרעסן די ריכטיגע באטען, רייט? סאו די מענטש איז נישט גוט, די גוטס איז אין די מאשין אפשר. איף עניטינג, באט דער מענטש איז זיכער נישט גוט. סאו, וויבאלד אונז פארשטייען אז דאס מאכט נישט קיין סענס. א גוטער מענטש איז עטליעסט די בעיסיק מינינג פון דעם. אגעין, ס'קען זיין אז ס'איז נישט גענוג צו זיין א גוטער מענטש אין די סענס. דאס איז דאך צו ענטפערן די אנדערע יואלי'ס קשיא, יואלי וויאזוי הייסט ער? משוגע מאכן געלט. ס'קען זיין ס'איז נישט גענוג, באט ס'מוז עטליעסט זיין דאס. ס'מוז עטליעסט זיין א גוטער מענטש עטליעסט אזוי גוט אזויווי א גוטער טאפ. א גוטער טאפ איז א טאפ וואס קאכט גוט. אויב א טאפ קאכט נישט גוט, נאר איך האב א משוגעת איך האב ליב עס זאל זיין אזא טאפ וואס איז פארקרומט און כ'ווייס וואס, איז ער קען זיין גוט אלס אסאך זאכן אבער נישט קיין קיין גוטע טאפ איז ער נישט. קען זיין גוט א גוטע בעק סקרעטשער, מ'קען קראצן די בעק מיט דאס, דעטס א בעק סקרעטשער דעטס נאט א דעטס נאט א טאפ. אויב זאל זיין א גוטע טאפ. יואלי איז נישט דא דארף איך נעמען זיין פלאץ. דארף ער טון. לאמיר למשל איך בין א טאפ וואס איז איך באלאנג אין די איך א טאפ וואס יעדער ווייסט קען קאכן זייער גוט אבער דען דער איז א טאפ דעטס סופאוזד טו פויזען די פוד רייט מען דארף מאכן דא פויזען. איז ער א גוטע אגעין אגעין יו קוד טשעינדזש די דעפינישן אוו וואט איט איז. סאו פארוואס קען מען נישט זאגן אז איך זוך א מענטש איז גוט און עס קען זיין באט אין ארדער טו נאו דעס איך דארף עס נאו פראבלעם ס'איז נישט גוט ס'איז נישט גוט עקטשעלי ס'איז שלעכט. ס'איז נישט קיין גאט ס'איז א צווייטע מין ס'איז א צווייטע נאו פראבלעם ס'קען איך האב נישט געזאגט אז ס'קען נישט זיין כ'האב נאר געזאגט אז דאס איז נישט גוט. ס'איז נישט קיין גוטע מענטש ס'איז א גוטע גוטע היכי תמצא צו באקומען קענדיס. דער מענטש לעבט אין א אנדערע וועלט. זה לא נקרא מענטש. זה לא נקרא גוטע מענטש. זה נקרא גוטע. זאג אז אויב איך האב דווקא ליב א צובראכענע טאפ ווייל מ'קען גוט קראצן די רוקן מיט דעם. אנדערע ווערטער זאג איך אז איך וויל נישט א גוטע טאפ איך וויל א גוטע רוקן קראצער. ס'קען אפילו זיין אז פאר רוקן קראצער וואלט געווען נאך בעסער עפעס אנדערש באט דאס איז אויך א גוטע רוקן קראצער. ס'איז נישט קיין גוטע טאפ. די מאוסט בעיסיק דעפינישן פון די ווארט גוט. מ'דארף נישט קעירן אויב דו האלטסט אז מ'דארף נישט קעירן. דאס איז בעיסד אן די הנחה דעט דערס סאם יו שוד דעט א גוד פערסאן איז א גוד פערסאן. אויב א גוטע מענטש איז א שלעכטע מענטש דען נאו פראבלעם דען נאטינג מינס נאטינג. באט עז לאנג עז וויר אין די ווארלד אוו טאלקינג וויט אדער יומען ביאינגס ווער ווארדס מין סאמטינג דעמאלטס א גוטע מענטש די מינימום מוז ער זיין גוט עט מענטשינג. קען זיין אז ס'איז נישט גענוג צו זיין א גוטער מענטש, דארף אויכעט גיין צו אויכעט נאך זאכן, דאס קען זיין, קען זיין דאס איז נישט אינגאנצן א תכלית בפני עצמו וכו' וכו', באט עט מינימום מוז עס זיין דאס, און ממילא, באט דיס פוינט איז נישט אונזער פוינט די וואך, כ'האב מאריך געווען וועגן לעצטע וואך, אבער ממילא, דיס וואס לייק, דיס איז א ווערי אימפארטענט פוינט, באט ממילא, אויב מען וויל וויסן וויאזוי צו זיין א גוטער מענטש איז זייער וויכטיג צו וויסן וואס א מענטש איז, וויטש איז אנאדער וועי אוו עסקינג די קוועשאן פון וואס א נשמה איז אדער וואס א נפש איז, ווייל נפש איז דזשאסט נאך א ווארט פאר מענטש, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, נישט אזוי ווי אגעין, און די די אנדערע מאדנע פשט פון נפש גייט צוזאמען מיט די מאדנע פשט פון פון גוט, אויב גוט איז וואטעווער באקומט פאנטשט ארויס סאדעס פון די סאדע מאשין, דעמאלטס איז א גוט איז א נשמה איז עפעס א עפעס א שטיקל קאנעקטער פון די סאדע מיט די באטן וואס קומט ארויס אדער עפעס אזוי, אבער טאמער איז עס א גוטע מענטש עטליסט אזוי גוט בתוך עצמו אזוי ווי א סאדע מאשין איז גוט וואס גיבט ארויס סאדעס און אזוי ווייטער, דעמאלטס איז ס'זייער וויכטיג צו וויסן וואסארא סארט זאך א מענטש איז, וואסארא סארט זאך די נפש פון די מענטש איז, ווייל צו זיין א גוטע מענטש דזשאסט מיענס טו בי א מענטש, דאס פון דעם איז באקומען די לענגווידזש אזוי ווי צו זיין א אדם השלם, יא א גאנצער מענטש, א גאנצער מענטש איז ליטעראל, נישט אזא מענטש וואס האט גאנץ גאנצע ש"ס אדער עפעס, ער איז א גאנצער מענטש, אנדערע מענטש איז פלעין א האלבע מענטש, נאכנישט זוכה געווען צו זיין א גאנצע זיין. אין זיין אין זיין גוף כאילו דעטס דעטס וואי ווי טאלק אבאוט נפש באט נפש איז דזשאסט אנאדער וועי ווי קען געט טו דיס פאר וואס עקזעקטלי ס'מיינט אמת'דיג א מענטש און פינגערס איז נאר א קודם כל נישט אלע מענטשן האבן פינגערס באט דעמאלטס איז עס איין סארט פראבלעם אויב זיי האבן נישט קיין גוטע מידות האבן זיי נאך א פראבלעם זעלבע אזוי ווי א מענטש אן פינגערס זעלבע זעלבע אזוי ווי נישט גוטע פינגערס אזוי פאר דעם האט מען געלערנט די שמונה פרקים אזוי ווי א מענטש פארשטייט אז ס'איז דא מענטשן וואס האבן נישט קיין פינגערס און זענען סאמוואט האלבע מענטשן, זיי קענען זיין, זיי זענען נאך אלץ מענטשן אבער נישט אינגאנצן שלימות'דיגע מענטשן, זיי האבן נישט, אין אנדערע ווערטער, זיי זענען נישט בפועל מענטשן, נישט עקטשועלייזד אלע זאכן וואס מיינט צו זיין א מענטש'ס גוף, א מענטש בתור גוף. זעלבע זאך א א בתור נפש, אדער אין אנדערע ווערטער בתור וואס נאך צו צו זיין א מענטש, וואס דארף דאס פראוון, און דארף דאס מסביר זיין פארוואס דאס איז נישט גענוג צו זיין א געזונטע בגוף צו זיין א מענטש, דערפאר דערפאר דארף מען וויסן. דארף מען לאזן וויסן. דאס איז נישט ווילי פאל, דאס איז אנדערע. איי וואס אין די מידל אוו א סענטענס נאו, קאוז איי דאנט איווען נאו וואט איים סעינג נאו. איטס אקעי, דעטס א מ'ווייסט אז דאס איז די ריכטיגע מענטש. ווילי האס הייסט ער? פאל, ניין? דאס די קשיא וואס מ'האט יעצט געענטפערט איז האס. נישט האס, דו מיינסט ווי אזוי הייסט ער? יא, א קברים. גאד, וואט דיד איי וואנט טו סעי? יו סי, איך האב געכאפט א זאך, און כ'האב ליב צו הערן קריטיק אויף אידן, חס ושלום, כ'האב געכאפט א זאך אז אידן, חס ושלום, געוויסע מענטשן האבן עכט א פראבלעם אז זיי פארשטייען נישט אז ווען איינער איז אינמיטן א סענטענס רעדט מען נישט אריין, מ'קען אפפרעגן די גאנצע זאך, זאגן ס'איז פאר פייער און פאר וואסער, באט לעט די גיי פיניש היז סענטענס, און כ'האב באמערקט אז מ'לערנט גמרא. אז די פוסקים, די וועג וואס אונז לערנען עס, מיר לערנען עס, די גמרא אליינס טוט עס נישט עכט, באט די וועג וואס אונז זענען צוגעוואוינט צו לערנען איז, אז מען האקט אפ א מענטש אינמיטן א סענטענס, איינער לערנט א פרק משניות, א פרק משניות איז לייק א סענטענס, אלמאסט אלל פרקים, סאמטיימס איטס לייק א האלף א פרק, צו פארשטיין וואס ער זאגט וועגן די נושא, יו העוו טו לעט הים ריעד סיקס ליינס, באט אונז זענען צוגעוואוינט, די מענטש וואס האט געדרוקט די גמרא האט אריינגעדרוקט איין ליין משנה, נאכדעם גמרא פרעגט, העלא, לאז דער משנה אויסרעדן! ס'דאך א חיה רעה. איך זאג נישט אז מ'מעג נישט פרעגן, מ'דארף פרעגן. באט לאז די משנה זאגן, דעטס וואי די עכטע דרך הלימוד איז לערנען די גאנצע פרק משנה אדער די גאנצע נושא וואטעווער איט איז, נאכדעם קענסטו לערנען די גמרא. די זעלבע זאך לערנסט גמרא, גייסט גלייך צו רש"י, אזוי ווי שאטנשטיין טיטשעס עוועריוואן טו דו דיס, גמרא מיט, האלא, לאז די גמרא רעדן, ליסן טו הים פאר פייוו סעקאנדס. יור האנדרעט פערסענט רייט. סאו איך האב געכאפט אז די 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 נארישקייט וואס אידן טוען, עס קומט פון די, דעטס וואי, פאר די זעלבע ריזן פארשטייט מען נישט קיין גמרא, פארשטייט מען נישט קיין משניות, פארשטייט מען נישט קיין חומש, ווייל מ'לאזט נישט קיינעם נישט אויסזאגן א גאנצע סענטענס. אקעי, עניוועיס, דעטס סתם פראסטרעישאנס דעט איי העוו. כ'מיין נישט דיך, ס'איז נאר א משל פאר, ס'איז נאר א משל פאר די גאנצע, פאר די אלע זאכן. נאו, איטס לייק א ריעל טינג, איי דאנט נאו וואטס די פשט. איי וואס וואנדערינג איף די ראב"ד, למשל די ראב"ד, מ'האט געדרוקט די ראב"ד אויף די זייט פון די רמב"ם, ס'איז אויך א גרויסע חיזוק, מ'דארף עס דרוקן נאכדעם. לעט די רמב"ם סעי היז הלכה, אמר אברהם זה הבל. מען הייבט אן די ערשטע סיין זעהט מען שוין די אמר אברהם זה הבל. איטס פרינטעד בעדלי. איטס פרינטעד מיט מידות רעות. כאפסט וואס איך זאג? ס'איז א זייער גוטע נקודה. מ'קען מחולק זיין, מ'קען מחולק זיין. ניין, די פוינט איז זייער גוט. ניין, די פוינט איז אויסצוהערן איז זייער גוט. ס'איז נאר די נקודה פון, ס'איז דא קאמענטס וואס זענען א, וויאזוי הייסט עס, ס'איז דא קאמ, ס'איז דא געוויסע צייטן ווען מ'ליינט א בוק וואס מ'וויל קוקן אויף יעדע פוטנאוט ווייל יו ריעד, איט גיווס יו די בעקגראונד, ענד דען דער איז פוטנאוטס וואס זענען. איי נאו, איי טינק פוטנאוטס אר א ביג מעס אלסא, איי דאנט נאו, איי דאנט נאו האו טו דו איט. איי בעליוו דעט דעט אין א שיעור, אין א לאט אוו שיעורים, יו אר אנלי סופאוזד, און איי ווייעלעיטעד מיסעלף, סאו דעט יו אר אנלי סופאוזד טו ליסען און דען טשיים אין א סברא לייק פשט. קשיות פאר שפעטער, אפפרעגן שפעטער, סאו יו העוו טו. דעטס אלסא טרו. יו העוו טו דיווייד. דעטס א ווערי ביג. דעטס א דיפרענט טינג, דעטס אנאדער האול טינג, דעטס איז נאך א גאנצע, דעטס איז אויך אמת, דעט סאמאן עלס וואס עקספלעינינג מי אין מיי אדער שיעור. ווילסט אפפרעגן די גאנצע שיעור, נאו פראבלעם, דעטס באט דען דען וואט דו יו וואנט מי פראם מי? ס'איז א דיפרענט שיעור, דו זאג דיין שיעור. טריי צו פארשטיין מיין, ווילסט מיך מאכן בעסער, צו ארויסברענגען, דעטס אנאדער טינג. ענד סאו אן, עקזעקטלי, דעטס טרו, באט דעטס טרו, דעטס א דיפרענט פוינט טאקע. אקעי, הקיצור המעשה, דעטס וואט איי סעד, עקזעקטלי, סאו דערפאר איף יו וואנט נאו וואט א פערסאן איז, א נפש איז דזשאסט, דעטס, סאו יו העיר א לאט אוו חידושים העיר, דעטס וויי איי קיפ, דיס איז גג על גג אוו חידושים, דעטס נאט די וועי ווי יוזט טו טינקינג, עווערי סינגל ליין דעט איי, איז דיס מהלך דעט איים בילדינג אפ העיר, לאורך די אלע שיעורים זענען זאכן וואס זענען נישט צוגעוואוינט צו טראכטן אזוי, פארדעם באמת דארף מען לייק, איטס לייק ליטערלי א האול עולם, לייק מ'דארף פארשטיין אז א גוטע מענטש איז איז די סעים איז אנאלאגעס צו א גוטע פען, רוב מענטשן כאפן דאס נישט, זיי מיינען אז גוט, דעי דאנט נאו וואט גוט מיענס, באט דעי דאנט דעי דאנט כאפ דעט דיס איז בעי עטליעסט אגעין ס'קען זיין אז ס'מיינט נאך, אבער ס'מיינט עטליעסט דאס, דאס איז איין גרויסע חידוש, חידוש גדול ונורא. איטס בעיסיק וועי אוו טינקינג באט וויר סאו יוזט טו לייק אלל קיינדס אוו מאראל רעלאטיוויזעמס דעט ווי דאנט רעילייז דיס. וואס הייסט א גוטע קאמפיוטער? אז ס'קאמפיוט גוט. וואטעווער א קאמפיוטער איז, אגעין, די אנדערע ווערטער, גוט איז תלוי אויף וואס די זאך איז. אויב עס אויב ס'איז געמאכט פאר דאס, איז עס גוט פאר יענץ, אויב ס'איז געמאכט פאר עפעס אנדערש, יו קענט דזשאסט בי וואטעווער יו וואנט. וואס איז גוטע חמור? ס'ווענדט זיך ווי ס'שטייט איין. דיפענדס וואט די וואט א חמור איז. נאט ס'דיפענדס נישט ווי ס'שטייט איין, ס'ווענדט זיך וואס א חמור איז. פארוואס דער קאנטעקסט מיר וויסן. איי דאנט טינק עס ווענדט זיך וואס די קאנטעקסט. די קאנטעקסט איז גאנא מעיק איט סאמטינג עלס. אבער וואס איז נישט אין דיפענס אוו איט? איף איט טשעינדזשעס. א גוטע גאט. וואס איז? נאו, גאד איז נאט גוד, דער'ס נאו גוטע גאט, יו קענט בי א גוד גאד, דעטס די האול טינג, די אייבערשטער, די האול איידיע אוו גאד, די דיס אוו קאורס דיס אלל גאוס בעק טו וואט קיינד אוו גאד יו העוו, אלל אוו די שיעורים אין די ווארלד העוו טו דו וויט הגשמה, אין אדער ווארדס איף יו טינק דעט גאד איז גוד ענד דאוז אר טו טינגס, דעטס ווער יו ליעד טו אלל דיס מיסטעיקס, איף יו טינק דעט גאד איז גוד ענד איטס די סעים טינג, דען יו סעי די וועי איי סעי איט. יו מין טו סעי די מעדזשאריטי אוו פיפל יוז די פאט טו קוקינג און די קוקיס טו איט. נישט די מעדזשאריטי, ניין ניין ס'האט נישט מיט די מעדזשאריטי. ניין ניין איך האב נישט קיין פראבלעם מיט די ניין ניין ס'איז נישט א רוב ס'איז נישט קיין רוב און א מיעוט. א פאט איז בתור פאט, יו קען טינק אוו די צורה דעטס וואי איים טינקינג אוו לייק די צורה מה שאין כן די פארם, דזשאסט טו בי קלעיר, פאט דאזענט מין סאמטינג דעט יו סטענד אן. דעטס נאט וואט א פאט מיענס. איף יו סעי איים סטענדינג אן איט דען איטס א סטעפ. נאו א פאט איז אלסא קאוד בי א סטול סאמטיימס. איך זאג נישט אז א פאט איז נישט קיין סטול. פאטס העוו אין דעם סאמהאו טו בי סטולס. דער שוואכע סטולס באט. אן די סאבדזשעקט אוו פאט ווי העוו טו סעי. איך רעד פון די ווארט פאט. א טאפ איז נישט קיין זאך וואס מ'שטייט אויף. ניין ניין דו פארשטייסט מ'קען נישט דעטס וואי איטס ווערי אימפארטענט ביקאוז ווי אר נאט טאלקינג אבאוט די פעקט די פארקערט דעטס וואי אגעין סאו דיס איז אנאדער טינג יו העוו טו רימעמבער דערס מעטער ענד פארם. די מעטער אוו די פאט קאוד בי א מיליאן טינגס דעטס די נעיטשער אוו מעטער, מעטער קען זיין אסאך זאכן, אנדערע ווערטער א טאפ קען אויך זיין א סטול, נאו פראבלעם, אנדערע ווערטער נישט די טאפ, בעצם די אייזן אין די טאפ וואס איז אין די ריכטיגע פארעם, אין די ריכט, ס'איז די זעלבע זאך, מ'קען זיין א סטול, נאו פראבלעם, ס'קען אויך זיין א הוט, און ס'קען זיין אסאך זאכן, אבער יעצט רעדט מען פון טאפ, נישט פון די די שטיקל אייזן וואס איז פונקט אין אזא אין אזא וועג. ווען מ'רעדט וועגן מענטש רעדט מען נישט וועגן פלייש, מ'רעדט וועגן מענטשן. אה, דארף מען וויסן, עקזעקטלי, דארף מען וויסן וואס איז א מענטש, אויב א מענטש איז פלייש דעמאלטס דארף ער נאר זיין פליישיג. וואס איז די גוטע פארט? איז יו העוו פאן ביי קאונטינג טיים, ווען א פערסאן סעיס דעי וואנט טו סעי סאמטינג פאר א מינוט ענד יו גאו אקעי העיר. פאן איז א זייער קאמפליצירטע זאך לויט די שיטה, אבער דאס איז נאך אן אנדערע שיעור. אקעי, דאס קיפס פיפל פאוקעסד א לאט אוו טיימס. אקעי, איים טרייענג טו סעי דיספאנקשען איז נאט די עקזעמפל, די דיספאנקשען איז דיסטרעקשען. סאו לאמיר אין אנדערע ווערטער, איף סאמטינג, איף סאמטינג. יעצט דיסטרעקט עס דיך ווייל אונז האבן עס נישט דארפסט נישט נוצן. אבער דאס איז נאך א שאלה, אין הכי נמי. אקעי, בקיצור, לעטס גאו בעק, דעטס דזשאסט וואי, דעטס אלל, דעטס דזשאסט טו ענסער די קוועסטשען וואי, און דאס איז סאמוואט אימפארטענט, וואי, אין די רמב"ם'ס וויו, אין די וועג וואס די רמב"ם טראכט, צו וויסן וואס א מענטש איז, איז אלעס, עס מאכט אלע נפקא מינה'ס צו וויסן וואס א מענטש דארף זיין. ווייל גארנישט דארף נישט זיין נאר וואס ער איז. דאס מיינט א גוטע זאך מיינט א זאך וואס איז וואס ער איז, און א שלעכטע זאך איז עפעס וואס איז נישט וואס ער איז. ס'איז נישט דא קיין וועג פון א קאפ צו זיין שלעכט נאר זיך צו גיסן ארויס וואסער פון אים, ווייל איין א קאפ האט איין דזשאב, אדער מ'קען זאגן איין פאנקשען, איין דעפענישן, דאס איז וואס קאפ מיינט, אז עס דארף לאזן וואסער. וויאזוי ווערט א קאפ אויס קאפ? קענסט קוקן מסכת כלים און זען, אויב ס'רינט ארויס וואסער איז אויס קאפ, אויב ס'איז צו גרויס צו קליין, בסדר, דאס איז אלץ פרטים, ס'איז אלץ, מען רופט עס עקסידענטס, ס'נישט, שטערט נישט, ס'איז א מקרה. אבער די אויב ס'לאזט אויס וואסער, אפילו עס איז שיין און הערליך, איז עס א שלעכטע קאפ. רייט? ס'קען זיין א גוטע א גוטע דעקארעישן, באט א קאפ איז נישט קיין דעקארעישן. קען זיין די שטיקל גלאז איז אויך א קאפ און אויך א דעקארעישן. נישט קיין סתירה, מ'קען זיין א באנטש זאכן. אבער מצד קאפ איז דארף ער נאר האלטן וואסער, און אויב ס'פעלט אים דאס איז ער א שלעכטע קאפ. זעלבע זאך אויב א מענטש, און דעטס די סעים טינג וויט א מענטש, א מענטש, א מענטש קען אויך זיין א עירוב, יא, אונז האבן געלערנט אין מסכת עירובין, א מענטש קען זיין א מחיצה שבת, אקעי, מען קען מאכן א מחיצה פון א מענטש, אויב ער ווייסט נישט דערפון, באט וואטעווער. יא, ווילסט א, דארפסט א מחיצה שבת, שטעל אוועק א מענטש. א מענטש סטענדינג עז א גוד מחיצה איז נאט ביאינג א גוד מענטש. ווייל והא ראיה, מען קען מאכן א מחיצה פון קאפקעיקס אויך. סאו מ'דארף נישט קיין מענטשן פאר דעם, די מענטשליכקייט פון דעם מאכט נישט די מחיצה, פונקט פארקערט מענטשליכקייט שטערט, קויז די דעת פון מענטש שטערט, דארף מען צובינדן, מאכן אויס מענטש אביסל. דעטס א לומדות. אולטימעטלי איז עס א ווארט וואס דו זאגסט דאס מיינט אפ, דאס מיינט, דאס איז די דעפינישן. איטס נאט א ווארד איטס א טינג. איטס א טינג ביקאוז אוו איטס דעפינישן. יא יא, איטס סירקולער, דעטס וויי איטס סאו גוד. איך טראכט יעצט מיין זיידי, מיין טאטע, מיין זיידע פלעגט זאגן א טעפל קאווע, וואס איז א טעפל קאווע? א טעפל קאווע מיינט א קאפ אוו קאפי. ווען עז א קיד איי יוזט טו געט קאנפיוזד ווייל א טעפל, א טאפ איז עפעס וואס מען קאכט און אפשר סערוו מולטיפל פיפל, א טעפל קאווע איז נישט קיין קאפ, וואס די בעיה? איז נישט קיין קאפ קאפי. נאו, איים מינינג טו סעי לייק דעט, דעט אולטימעטלי קומט ער צו צו זאגן דעט א מענטש איז די דעפינישן, לעטס דיפיין א פערסאן, ענד דען דיפיין, דיפיין א פערסאן איז וואט די פערסאן יא, איטס סירקולער, יו דיפיין וואט הי העז טו דו ענד דען יו נאו וואט הי העז טו דו. איך בין מסכים. באט דעפינישן, באט דעפינישן איז א ריעל טינג. ביקאוז אוו די פאנקשען אר ביקאוז אוו דיס טינגס. אה, ס'איז נישט דעפיינעבל. מ'קען נישט, ס'איז נישט היילי וועריעבל. ס'איז היילי. יא, דען דאוז פיפל, דען פיפל דאנט עקזיסט. איטס מעיבי רייט דעט אין ארדער טו אנדערסטענד האו טו מעיק דעט מאשין ווארק יו האוו טו דיפיין וואט איט איז ענד דען. נאכאמאל, די קוועשאן, די קוועשאן איז צו מ'קען מאכן מענטש זאכן זיין וואס מ'וויל. און אויף די, דיס וואס די עינשענט גיי דעט סעד, נו? דו ווילסט צוריק גיין צו פלעטו, נו? דעט די גיי דעט סעד דעט מען איז די מעזשער אוו אלל טינגס, הו סעד דעט? פראטעגאראס אר הועווער. אקעי, הועווער. מען איז די מעזשער אוו אלל טינגס איז ליטערלי סעיאינג דיס, דעט וואט איז א טינג, איטס וואט איי קען דו וויט איט. ענד די גאנצע זאך פון פלעטו און סאקרעטיס וויטש אריסטאטעל האנדרעט פערסענט אגריס וויט איז דעט דיס דאזענט ווארק. פאר וועריעס ריזענס, איך געדענק נישט יעצט אויסענווייניג. יו קענט, אין אדער ווארדס, טינגס דאנט, קענט, יו קענט דזשאסט, איטס נאט סעמענטיקס, יו קענט דיפיין טינגס האועווער יו וואנט. טינגס קען העוו א לאט אוו דעפינישענס, איך זאג נישט אז ס'איז נאר איין זאך, דער'ס אלוועיס גאנא בי וואן טינג דעט וויר אינטערעסטעד אין, באט באט יו קענט דזשאסט סעי וואטעווער יו וואנט, ענד איף יו דו דעט יו ענד אפ סעיאינג אילאדזשיקל טינגס און אימפאסיבל טינגס און אזוי ווייטער. וואס מיינט זאגן א דעפינישן? דעפינישן איז נאר א ווארט פון זאגן, דעפינישן, וואס מיינט די ווארט דעפינישן? די ווארט דעפינישן מיינט וואס די זאך איז, עס מיינט נישט א ווארט. רייט, באט איי קען דיפיין טו פיסעס אוו מעטער ענד דיפיין איט עז טו אין טו דיפרענט צורות, איי קען גיוו טו צורות טו דיפרענט פיסעס אוו מעטער. דעס איז קאמפליקעיטעד. א גלאב אוו סטיל, רייט? איי קען דיפיין איט עז א מאניומענט און איי קען דיפיין איט עז א עז א פעיפערוועיט. רייט? ענד דאס איז עולם הפעיפערוועיטס און דאס איז א עולם ה וויאזוי הייסט דאס? יא, ס'האט צוויי זאכן, ס'האט צוויי צורות. ס'קען האבן צוויי, לאמיר זאגן ס'האט צוויי. סאו, סעקאנד קעיס רעדן מיר יעצט אויף די סאבדזשעקט פון פעיפערוועיטס. דארף א גוטע פעיפערוועיט העוו וועיט אין איט און עס דארף קלאר האלטן פעיפער. סאו, סאו, זאכן וואס האבן אזוי ווי דועל, דועל יוז אדער עפעס אזוי, רייט? ס'שטערט מיך נישט, ס'שטערט מיך נישט, אגעין, יו גאנא אלוועיס פיינד, יו גאנא אלוועיס האוו טו טינק אוו וויטש וואן איז די ריעל וואן. איז דער, וויי איז דער א ריעל וואן? ביקאוז פאר עקזעמפל, איך וועל דיך ווייזען פארוואס, ווייל למשל אז דו נעמסט א א ביקאוז דערס סאמטינג אדערווייז דערס גאנע בי סאמטינג עקסטרע אין איט סאו טו ספיק, אין אדער ווארדס אז דו נעמסט איף יו יוז א ביג א ביג כ'ווייס וואס, אין אדער ווארדס דערס גאנע בי פארטס דעט דאנט געט עקספלעינד, רייט? אז דו נעמסט א א נו? אויב דו נעמסט א פרינטער און דו נוצט עס פאר א פעיפער וועיט יא? דערס ריעלי טו דיפרענט טינגס גאוינג אן, א פרינטער קענט בי א פעיפער וועיט. דאס איז זייער קלאר, א פרינטער קען נישט ווייל ס'דארף פאר א פעיפער וועיט דארף מען נישט ס'זאל פרינטן פעיפערס. ס'פעלט נישט אויס צו פרינטן. ס'פעלט נישט אויס. די פלעסטיק קען זיין א פרינטער און א פעיפער וועיט, דעטס וואי ווי טאלק אבאוט מעטער. וואס ס'רופט חומר קען זיין אסאך זאכן, אלעמאל. און אלע צורות האבן אויך אין זיי חומר, דערפאר דאס וואס האט יעצט א געוויסע צורה מיינט נישט אז ס'קען נישט ווערן אנדערע זאכן אויך. הגם נעטשרעל פארמס אר מאר קאנסטריקטעד דען דעט, לעטס סעי ארטיפישעל פארמס איטס אלוועיס גאנע בי סאמוואט פעיק, קאוז די טינג דידנט ריעלי ביקאם אינטו א פרינטער, איטס סטיל ווערי מאטש פלעסטיק. אוו קאורס, באט אין א. יא, איט מעיקס א ביג דיפרענס, ארטיפישעל פארמס דאנט האוו סאולס, סאו דעי אנלי האוו ארטיפישעל גוד, דעי אנלי האוו, דעי אנלי האוו, אין אדער ווארדס דעי דאנט עקטשעלי האוו א גוד. ארטיפישעל פארמס דאנט ריעלי האוו א גוד אין דעם, דעי אנלי האוו, דעי אנלי האוו ביסיידס די אדער טינגס. אה, דאס, כ'האב נישט געזאגט די גאנצע שיעור. בקיצור, ענק ווילן לערנען רמב"ם אדער ענק ווילן לערנען אריסטו על הסדר, ווייל דעמאלטס קען מען קענען פארשטיין אלע זאכן די ריכטיגע וועג. דא איז דא זייער אסאך זאכן צו פארענטפערן. איך נוץ אלעמאל די משל פון א פון א קאפ, אבער א קאפ איז אביסל מער קאמפליקעיטעד, ווייל א קאפ איז נישט עכט א קאפ. אקעי, לאמיר סטאפן דא ווייל מיר גייען ווערן אביסל צומישט. אקעי, לאמיר רעדן פון דעפינישן, בסדר? נאו די קוועשאן אוו האו ריעל האו קאנעקטעד די דעפינישאן איז וויט די וויט די טינג דעט איטס אינסטענשיעטעד באט בסדר. על כל פנים יעצט ווי ווי האלט איך דא? סאו דעטס אלל, דאס איז פארוואס, עגעין דאס איז אלס געווען א הקדמה, יו סי דיס איז אנאדער ריזען וויי נאט אלאוד טו סטאפ פיפל קאוז איטס דרך אגב. די דאס איז נאר געווען צו מסביר זיין פארוואס איך דארף וויסן וואס א נפש פון א מענטש איז צו וויסן וואס א מענטש זאל זיין, אקעי? ענד דיס איז אימפארטענט ביקאוז יו קענט טשוז טו בי סאמטינג עלס אין דיס וועי. יו קענט טשוז טו בי סאמטינג עלס. יו קען טשוז טו בי א בעד פערסאן. דער איז אנלי טו טשויסעס, וואן טשויס, יו קען בי א גוד פערסאן אר א בעד פערסאן, וויטש מיענס א פול פערסאן אר א האלף פערסאן. א גאנצע מענטש אדער א אדם השלם אדער א חצי אדם, א אדם חסר. מ'קען נישט זיין, עס איז נישטא קיין אנדערע זאך. יעצט איז דא מער ווי איין וועג צו זיין אדם השלם, אנדערע ווערטער איז דא ווערייטי צווישן מענטשן, יא, קיינער נישט זאגט אז ס'נאר דא איין זאך ווי ס'דרוקט זיך אויס מענטשן. באט איטס גאנא בי, ס'גייט זיין ווייניגער. משנה, עס גייט זיין ווייניגער וויכטיג לגבי די עצם זאך. למשל, אויב וועסט זאגן אז די, כ'ווייס, פארשטייסט וואס איך זאג, למשל אויב וועסט זאגן אז א גוטער מענטש איז א גוטער, ער טוט חסד, כ'ווייס, יא. סאו אויב ער איז א גביר טוט ער חסד מיט זיין געלט, אויב ער איז ארעמאן טוט ער חסד מיט זיין ברויט, אויב ער איז אין אפריקע טוט ער חסד אין נוסח אפריקע, און טאמער ער איז נוסח אשכנז טוט ער חסד נוסח אשכנז, דערס א לאט אוו דיפרענט וועיס, דערס א לאט אוו דייווערסיטי. באט דעטס דייווערסיטי איז דרך אגב, דייווערסיטי איז במקרים, די חסד איז אלעמאל די זעלבע, רייט? די זעלבע זאך וועגן שכל און אזוי ווייטער, אסאך מענטשן ווערן צומישט, למשל ווען די רמב"ם זאגט אז א מענטש איז שכל, און זיין שכל איז געווען ראנג, סא אקעי, איך גיי נישט אריין צו מאכן ראנג טוישט עפעס, אבער דאס דאס איז א קשיא אזא קליינע קשיא, ווייל אלעס דא אסאך סארט שכל און אסאך סארט חכמות, און מ'דארף וויסן וועלכע זענען די אמת'דיגע חכמות און אזוי ווייטער, באט ס'איז וויאזוי הייסט עס? ס'איז נישט. שטערט מיך נישט אז ס'דא נאך א באנטש פון חכמות אויף די וועלט. אז איינער זאגט עס אין אזא שפראך און איינער זאגט עס אין אזא שפראך, דאס טשעינדזשט נישט, רייט? אבער ס'קען מען זאגן למשל אז שכל איז ראנג, וואס איז געמיינט צו זאגן מיט דעם? אפילו דו זאגסט אז יענער איז ראנג, איז נאך אלץ אונטער די וועלט פון שכל, דאס מיינט. יא, יא, אין אדער ווארדס, דער'ס נאט ריעלי, לעטס לעטס סעי דער'ס נאו סאטש טינג עז ראנג שכל, דער'ס אנלי פארשעל שכל ענד פול שכל. ס'איז דא איז אין די פארט, אדער ער האט עס געזאגט אין, ער האט עס געזאגט אין א אלטמאדישע שפראך, און ס'איז נישט ריכטיג, אונז האבן א בעסערע שפראך, און אזוי ווייטער, סאו, נישט עדווענסד, אגעין, ס'איז א גוטע ווארט עדווענסד, איטס סטיל טרו, איטס סטיל שכל, סאו ס'שטערט מיך נישט, אזוי ווי איך האב געזאגט, ער איז נישט געווען קיין בעל חסד ווייל די געלט וואס ער, איטס סימילער, איטס אנאלאגיס, ער איז נישט געווען קיין בעל חסד ווייל די געלט וואס ער נוצט איז שוין אוט אוו סירקולעישאן, און מ'קען נישט היינט פארקויפן די געלט, אין הכי נמי, אויב וועסטו היינט געבן צדקה מיט יענע געלט ביסטו נישט יוצא, אבער ער איז געווען א גוטער בעל צדקה ווייל ער האט געגעבן אלטמאדישע געלט, פארשטייסט? ס'איז זייער די זעלבע זאך, די מענטשן ווערן זייער צומישט וועגן זיי כאפן נישט וואס ס'מיינט, וואס ס'מיינט א דעפענישן, וואס ס'מיינט א. דער רמב"ם זאגט א גאנצע צייט אז די עיקר קאנפיוזשן פון מענטשן איז זיי ווייסן נישט וואס איז א עצם און וואס איז א מקרה, וואס מאכט א זאך וואס ס'איז און וואס מאכט אים נישט וואס ס'איז. סא רוב מענטשן מיינען אז א מענטש מיט גרויסע פאות איז א צדיק, א מענטש מיט קליינע פאות איז א קלענערע צדיק, אבער דאס איז נישט קיין חילוק ווייל דאס איז נישט, פאות איז נישט אפילו פארט פון די מענטש, קען זיין פונקט אזוי מענטש מיט פאות און אן פאות, דערפאר פאות דאנט מעיק יו א פערסאן, דאנט, קענט מעיק יו איווען א גוד פערסאן, קען מעיק יו א פערסאן וויט גוד מקרים, ס'דא, קען זיין ס'דא אפילו מצוות און עבירות, איך זאג נישט אז אז ס'נישט קיין מצוות האבן פאות, אבער ס'מאכט אים נישט קיין גוטע מענטש, איט קענט. איטס ווערי אימפארטענט טו ריעלייז ווייל דאס האט צוטון מיט די גאנצע שמועס פון מצוות און מידות און אזוי ווייטער באט על כל פנים די רמב"ם איז זייער זיכער אז עניטינג וואס האט צוטון מיט די מקרים פון א מענטש קען נישט מאכן א מענטש פאר א גוטע מענטש. מען דארף מאכן די מענטש פאר א גוטע מענטש אז די מענטש לעבט אין דעם ער טוט דאס און אזוי ווייטער. ווייל פאות ווייל אויב א מענטש אזוי ווי איך האב יעצט געזאגט א מענטש וואס דיסיידט וואס א גוטע מענטש איז וואס א מענטש איז, רייט? ניין די זעלבע וועג ווי אזוי וואס דיסיידט וואס א גוטע טאפ איז, וואס א גוטע טאפ איז. סאו די ערשטע זאך וואס איז מעכב לכל הדעות, אגעין ס'קען זיין ס'דא נאך תוספות, וואס איז מעכב איז אז די קאפ טאפ זאל קאכן און ס'זאל נישט צופלאצן ווען מ'לייגט עס אויפן פייער וכו' וכו', רייט? דאס איז מעכב, אן דעם האט מען נישט קיין גוטע טאפ, ס'הייבט זיך גארנישט אן. ס'קען זיין איך וויל נאר א זייער ספעשל טאפ און אזוי ווייטער, באט די ערשטע זאך דארף עס זיין א טאפ, אקעי? זעלבע זאך אויב אויב מ'איז א מענטש דארף זיין א גוטע מענטש, און דאס איז א מושכל ראשון, דאס איז פאר עניטינג הייבט זיך אן דאס פארשטייען אונז, דערפאר עניטינג וואס דו ווילסט קלעימען וואס טענה'ן מאכט א מענטש פאר א גוטע מענטש, מוז זיין אזעלכע זאכן וואס מאכן אים א גוטע מענטש, עטליסט עטליסט רייט? ס'קען נאך ווען איינער זאגט ווייסט אבער א גוטע טאפ אויב איך לייג צו שיינע קאלערס אויפן קאפ אדער פיקטשערס מאכט עס אויך א גוטע טאפ, מעיבי איט עדס סאמטינג טו די גוטסקייט אוו די טאפ, איך ווייס נישט, אבער ס'איז זיכער נישט די עיקר. אה, דאס מיינסטו ווייל ס'האט נישט די פאות. ס'דאזענט מעיק הים א גוד פערסאן, אין די סענס אוו א פערסאן. האבן פאות און נישט און אזוי ווייטער, לאמיר זאגן, מ'קען מסביר זיין, מ'דארף מסביר זיין וויאזוי עס מאכט אים א גוטע מענטש, אבער האבן פאות על דרך הפשט, סתם איך האב לאנגע פאות, מאכט מיך נישט קיין גוטע מענטש, ווייל ס'מאכט מיך א מענטש מיט פאות, דאס איז די חילוק פון די עצם מיט די מקרה. אה אה, אין הכי נמי, אויב ס'דא טעמי המצוות, פאר דעם זאגט די רמב"ם איז מען נישט כמעט נישט יוצא, מען ווערט נישט קיין גוטע מענטש ווען מ'טוט מצוות אן טעמי המצוות. אויב פאות לערנט מיך אויס צו זיין אנדערש פון די גלח וואס גייט פאות און דורך דעם האב איך ריכטיגע דעות, אה, אוודאי די פאות מאכט דיך א גוטע מענטש. דעטס וואט די רמב"ם מינס ווען הי סעיז מצוות אר עצות דעט ברינג יו טו בינג א גוד פערסאן, באט נאט אין דעמסעלף אנאדער דעפענישן אוו א גוד פערסאן, קאוז דעטס דזשאסט נאנסענס. עס איז עקסידענטעל טו יו, דעטס די קארעקט ווארד. לאמיר זאגן אז עקזעקטלי, ס'קען זיין ס'איז א גוטע זאך צו פעינטן א טאפ, אבער ס'מאכט נישט קיין גוטע טאפ, עספעשעלי אויב די טאפ ליעקט. רייט? יא. יא, בורנינג די פאט אר וואטעווער. זייער וויכטיג. פארשטייסט? זייער וויכטיג. אקעי, סאו על כל פנים, סאו יעצט. מ'דארף טרייען צו טראכטן ווי ווי איך האלט אמת'דיג. סאו דאס איז דאס איז דאס איז געווען דאס איז געווען ווי. פשוט היי, מען העוו טו אפען די ווינדאוס, פשוט טו האט אווער העיר. דאס איז געווען ווי אונז האבן געהאלטן, וואס אונז האבן אויפגעטון לעצטע וואך. פארשטייסט? דעטס אלל. ממילא ווילן אונז אביסל רעדן א משהו, ווייל מיר גייען ממשיך זיין אין די נקודה, א משהו, הגם מען דארף אסאך בעסער פארשטיין די מעטאפיזיקס, באט כ'קען נישט יעצט. און ממילא קען אונז א משהו ממשיך זיין צו פארשטיין. אפשר בפשטות, נישט בזוועה אן קיין פענסי זאכן, וואס איז דאס א מענטש? פארשטייסט? אויב פארשטיין וואס איז דאס א מענטש, וועט מען פארשטיין וויאזוי די גאנצע זאך הייבט זיך אן. אקעי? שטימט? יעצט, אונז קענען צוריק גיין למשל צו אונזער פרק ד' דא אין יסודי התורה, און דער רמב"ם זאגט, ער הייבט אן פון דעם וואס א מענטש, לאמיר פארשטיין, פריער האט ער גערעדט אין פרק ד', אנהייב פון פרק ד', האט ער גערעדט פון דעם וואס א מענטש, אזוי ווי אלעס אנדערש, ביי די וועי, ווערי קלער, ווערי אימפארטענט טו ריעלייז, אזוי ווי אלעס אנדערש אונטער די לבנה, אזוי ווי אלעס אנדערש למטה מן הרקיע אויף די וועלט, המכונה די וועלט, איז געמאכט פון פיר יסודות, איז א מענטש אויך געמאכט פון פיר יסודות, קען זיין ס'איז געמאכט פון זייער קאמפליקעיטעד צירוף פון פיר יסודות און אזוי ווייטער, און ווען מ'עסט למשל גייט אביסל מער, דעטס וויי יו גראו, אלל קיינד אוו פענסי טינגס, דאס איז אבער. די אימפארטענט, ענד דיס איז אימפארטענט, דיס איז פארט אוו ביאינג א מענטש, די די זאך, דאס וואס אונז רופן די די גוף פון די מענטש, אדער די נפש הצומחת, איטס ריעלי אלסא א נפש, דעטס וויי היז ביאינג טריקי אווער העיר, ביקאוז איטס אלסא א נפש, איטס קאלד נפש הצומחת אדער נפש הבהמית פון די מענטש, אקעי? נפש הבהמית, און איך קען נישט, איך בין נישט דא צו מסביר זיין דאס, איך וויל נאר מסביר זיין איין נקודה, נפש הבהמית איז דאס וואס מאכט די פרינציפל אדער די אדער די ארגענעזעישן אדער די צורה, רייט? די צורה פון אלע זאכן, אנדערע ווערטער אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט, אלעס האט א צורה, יא? די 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 א שטיין האט א געוויסע צורה פון א שטיין, און א לעבעדיגע זאך האט א נאך מער א צורה פון א לעבעדיגע זאך, און וויבאלד א לעבעדיגע זאך איז אנדערש פון א שטיין, האט טוט מער זאכן, ווערי בעיסיק דעפינישן עטליסט, טוט מער זאכן, א שטיין פאלט נאר אראפ סטרעיט, און א א א גראז וואקסט אויכעט נישט נאר ארויף נאר צו אלע זייטן, סאו ס'טוט שוין דריי זאכן, עז סימפל עז דעט. מער קאמפ נישט נאר דריי איטס ריעלי אלסא א דיפרענט קוואליטי טינגס רייט סאו איטס נאט אנלי איט איז א סערטען איט עקספענדס ענד ריעלי איט עקספענדס אקארדינג טו א ווערי ספעסיפיק פלען סאו ס'עקספענדט נישט סתם אין די וועלט אריין ער גייט האט א געוויסע מהלך און א מער קאמפליקעיטעד סארט מהלך א מער סאפיסטיקעיטעד סארט מהלך פון א שטיין וואס טוט נאר איין זאך בעיסיקלי דערפאר הייסט ער א נפש. אבער סעים טינג וואט ווי קאל נפש די סעים טינג אז די צורה אז די נעיטשער אוו א סטיין אוו א סטאון א סטאון העז א נעיטשער אין אדער ווארדס איטס א סטאון ענד נאט א סאמטינג עלס ענד איט העז א סערטען נעיטשער וואס וואס אונז האבן געלערנט צוויי וואכן צוריק ס'שטייט ס'פאלט טוט אלע מיני זאכן וואס שטיינער טוען שטיינער טוען זאכן זיי נישט טוען גארנישט זיי טוען זאכן זייער ווייניג זאכן באט זיי טוען איין זאך מער ווייניגער און ביימער טוען נאך מער זאכן און לכבוד די טוען מער זאכן. די טוען מער זאכן שבבוים הייסט נפש הבוים. און חיות טוען אפילו נאך מער זאכן און זיי פילן אויכעט און זיי רוקן זיך אויכעט אביסל מער ווי בוימער, בוימער קענען זיך רוקן אזוי ארויף און אראפ אבער זיי קענען זיך נישט אויפהייבן און אוועק גיין. מעיקס א ביג דיפרענס, אבער על כל פנים מען טוט א אנדערע סארט זאך און דאס דעם רופן אונז א אנדערע סארט נפש, א נפש פון א א נפש הבהמית. אקעי, באט די טינג וויט אלל אוו דיס טינגס איז דעט דעי אר נאט לעטס טריי טו עקספלעין, זיי זייער זאך איז זייער צורה, זייער נפש איז דזשאסט א א טינג וויטש איז חל אויף די אויף די ד' יסודות, אזוי האט דער רמב"ם פארשטאנען עטליעסט, איטס נאט דאזענט עקזיסט, איט קענט עקזיסט, אה כ'האב שוין געזאגט די שיעור אמאל, יא? כ'ווייס נישט ווי איך האלט דא מיט עניוואן. ניין ניין ניין, די זאך פון די וואלט גייסט אדורך ליינען אבל כל איך ווייס נישט ווי איך האלט. רעדט דא יא יא. אין מענטשן אויך פון דעם, ניין? יא יא, די מענטש בתור בתור בהמה. אדער בתור די. א מענטש איז אויכעט, א מענטש אויכעט אוו קאורס. א מענטש אויכעט אוו קאורס. ס'איז נישט נישט, וואס מיינט דא בלבד? איי דאנט רימעמבער. איי דאנט נאו, דיס איי דידנט העיר דיס, מעיבי איי מיסד דעט. טו וויקס עגאו איי וואזנט העיר. איי דאנט רימעמבער וואט איז. וואט דאז איט מין בלבד? און נישט נאך א דריטע זאך? קיינער האט נישט קיין דריטע זאך. נאו. דער'ס נאו דריטע זאך עניוועיר. א פערסאן. נאו, א פערסאן איז אלסא דזשאסט גולם וצורה בלבד. העז סאם טאטס, איי דאנט נאו. דעטס א צורה. נאו, איי דאנט, איי דאנט נאו דעט דעטס, דעטס די טינג. איי דאנט נאו וואט דיס ווארד בלבד מיענס עקטשעלי, רייט נאו, כ'געדענק נישט. וואס ס'מיינט אז אלעס איז גולם וצורה, און די גולם איז פיר יסודות. ניין, אה, איך ווייס וואס ער זאגט, סארי, יו דזשאסט נאט, יו דזשאסט, דו ווילסט ליינען די ליין, איך קען עס ליינען, איך האב עס נישט געליינט, איך האב עס נישט, איך האב נאר געזאגט אויסנווייניג זאכן וואס שטייען. דא שטייט אזוי, ארבעה גופים האלו, די פיר גופים, בפני עצמם, רייט, די ד' יסודות דעמסעלף, זיי זענען די יסודות, אנדערע זאכן זענען געמאכט פון די יסודות פלאס חומר וצורה, מה שאין כן די יסודות דעמסעלף אר דזשאסט סימפל עפר מיט די חומר פון עפר און די צורה פון עפר, דעטס אלל איט מיענס בלבד, מה שאין כן א בוים. ער רעדט אויף די עקשועל פיר יסודות. עקזעקטלי, מה שאין כן א בוים אדער א שטיין אדער א מענטש איז. איז גולם וצורה, אבער שהחומר שבו איז שוין צוויי זאכן, דעטס וויי הי סעפערעיטס, איז אנאדער סטעפ היער, הי סעפערעיטס אינטו פאר טינגס, עקזעקטלי, סעפערעיטס אינטו דאוז פאר טינגס, באט ביסיידס סעפערעיטינג אינטו דאוז, אין אדער ווארדס, ביסיידס סעפערעיטינג אינטו דאוז פאר טינגס, אלסא לוזעס היז פארם ווען הי סעפערעיטס אינטו דעם. רייט? סאו לאמיר פארשטיין, אין אנדערע ווערטער, די חומר, די יסודות, דעי סטעי פארעווער, עטליעסט פון ששת ימי בראשית און ווייטער, אקעי, פארדעם איז א דיפרענט דיסקאשען, באט די יסודות עטליעסט סטעי פארעווער, ווייל זיי זענען דזשאסט סימפלי א חומר פון עפר און א צורה פון עפר און ס'בלייבט פאר אייביג. אקעי? מה שאין כן עניטינג וואס מ'מאכט פון זיי האט שוין נאך א חסרון. דו ביסט נישט צוגעגאנגען, יו וואנט טו גאו טרו עווריטינג אגעין. בקיצור, די מה שאין כן אלעס אנדערש האט א חסרון. עס איז א חומר וצורה. נאו למשל א שטיין קען אביסל ווערן, קען, איטס עקטשעלי נאט אינטיירלי טרו קאז די רמב"ם זאגט שפעטער אדער פריער אז אז די וואסער קען אביסל ווערן עפר אבער על כל פנים די אין דזשענעראל איט דאזענט טשעינדזש. אבער מה שאין כן א זאך וואס איז געמאכט פון זיי, טשעינדזשעס אין צוויי וועגן ריעלי, רייט? אין אדער ווארדס איט טשעינדז לוזעס איטס פארם ביי סעפערעיטינג אינטו איטס פארטס, אינטו איטס יסודות, סאו ווען ווען נעמט א קאפקעיק און מען נעמט צונעמט עס צוריק צו חומר צו אש מים רוח עפר, סיי ס'ווערט אויס קאפקעיק, ווי גייט די קאפקעיק היכן אזלא צו די זעלבע פלאץ ווי די לאך פון די דאונאטס גייען, גייט אין ערגעץ נישט, איט דזשאסט דיסעפיערס, רייט? און נישט נאר דעם, נאר די חומר בלייבט אויכעט נישט, ווערי אימפארטענט, די חומר פון די זאך, דאזענט אידער עקזיסט ענימאר, עקזעקטלי, קאוז דעט איטסעלף איז ריעלי א פארם וויטש איז קאמפאונדעד וויט טו צורות, טו, איי דאנט נאו וואט דעט וואוד מין, איטס א לאוער לעוועל, לייק א לאוער לעוועל, דערס די חומר וצורה האבן אסאך לעוועל, איין חומר וצורה קען ווערן א חומר פון די נעקסטע זאך, סאו די חומר פון די דאונאט איז אויך נישט סטעיבל אין איטסעלף. סיי זיי האט נישט קיין סטעיבל צורות דאונט סטעי פארעווער און דאס חומר איז נאט סטעיבל און איז אויך נישט סטעיבל ווייל עס צוטיילט זיך צוריק צו וואסער און לופט און וכו' וכו' ענד דעטס א לאו אוו נעיטשער אלע זאכן וואס זענען געמאכט פון די פיר זאכן צוטיילן זיך צוריק און אזוי ארבעט די וועלט און ממילא איז זיי סטעי נישט סטעיבל זיי בלייבן נישט אויף אייביג אנדערע ווערטער זיי האבן נישט קיין טבע וואס מאכט זיי בלייבן זיי האבן א טבע פון די מין אר וואטעווער נישט זיי בלייבן נישט דעטס א ווערי וואן אימפארטענט קאנדישאן דעטס די בעיסיק רמב"ם'ס פיזיקס ריעלי, בעיסיק פיזיקס, אקעי? איז בעיסיק פיזיקס, עניטינג פעסט די יסודות גאוס בעק טו די יסודות, יסודות סטעי ווער דעי אר מאר אר לעס, אביסל טוישט זיך עס, אקעי? און באט די אימפארטענט חידוש יו שוד ריעלייז איז דעט אין זייער נפש גייט אויך, ער מאכט עס אביסל נישט קלאר דא, איך מיין אז ס'איז בכוונה, איז היידינג סאמטינג, באט זייער נפש גייט דיסעפיערס, רייט? ווען א נפ ווען א בעל חי, ווען א א בעל חי האט א נפש, אנדערע ווערטער האט א צורה, רייט? א בהמה, ווען א בהמה שטארבט, איז די נפש הבהמה דזשאסט סטאפס עקזיסטינג, פאפס אוט אוו עקזיסטענס, ביקאוז ס'איז נישט דא מער קיין בהמה, און אויך די חומר פון די בהמה גייט ווערט צוריק זאמד און וכו' וכו'. און סאו אויב ס'איז דא זאכן וואס נעמט אסאך צייט, נעמט עס אסאך צייט, שטערט מיך נישט. און די רמב"ם זאגט דאס איז וואס ס'מיינט די פסוק אדם עפר אתה ואל עפר תשוב. איי איז נישט נאר עפר? אין הכי נמי רוב עפר. בסדר, קשיא אויף א מעשה פונקט פארוואס שטייט נאר עפר, אבער די ווארט איז די מענטש, די פארט פון מענטש מיט זיין נפש ווערן צוריק וואטעווער דעי קעים פראם ענד שוין. אקעי? די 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 נאו סקיפינג טו די נפש האדם. אקעי און די נפש האדם איז דיפרענט. פארוואס איז עס דיפרענט? די רמב"ם אווער היער דיקלעירס די דיפרענס. דזשאסט טו נאו בעיסיק דאקטרין אוו די רמב"ם. די בעיסיק דיפרענס איז דעט וואס אונז רופן נפש אין אנדערע ווערטער. אזוי שטייט אין דא, ביי מיך איז נאמבער ט"ו באט איטס נאט די נאמבער ביי יו. נפש כל בשר היא אין הלכה ח' איי טינק איטס אפישעלי. נפש כל בשר היא צורתו שנתן לו, די נפש פון יעדע מענטש, פון יעדע זאך, איז זיין צורה, און צורה קאמס פראם גאד, באט דעטס אנאדער דיסקאשען טו עקספלעין וואט דעט מיענס. און און די נפש פון נארמאלע בשר שטארבן. אבער וואס איז די צורת האדם? והדעת היתירה המצויה בנפשו של אדם היא צורת האדם השלם בדעתו. ווערי אינטערעסטינג לענגווידזש, ועל צורה זו נאמר בתורה נעשה אדם בצלמינו כדמותינו. איך גיי סקיפן פארוואס ס'מיינט בצלמינו כדמותינו, און סקיפ א ליטל ווייטער, ואינה הנפש המצויה לכל נפש חיה, שבה אוכל ושותה ומוליד ומרגיש ומהרהר, אלא הדעה שהיא צורת הנפש. יעצט די צורת הנפש איז אינה מחוברת מן היסודות עד שתיפרד להם, ואינה מכח הנשמה, אין אנדערע ווערטער די נפש הבהמית, עד שתצריך לנשמה כמו שאין צומח אלא מאת השם, ממילא, איט סינס איט וואזנט מעיד אוו יסודות איט דאזענט סעפערעיט טו דעם. אין אנדערע ווערטער, און די די נישט די דעפינישן, די די מהות פון יעדע זאך, אדער די עסענס פון יעדע זאך, איז וואס אונז רופן זיין נפש אדער זיין צורה. א גראז איז א גראז, און א בוים איז א בוים, און א קי איז א קי, אקעי? און וואס איז א מענטש? א טראכט. א מענטש איז נישט נאר, א מענטש איז אלסאו א גראז, און אלסאו א קי, און אלסאו א סטאון, אלל אוו דיס טינגס אלסאו. טראכט. איז אלסאו אלל דיס טינגס, וויטש איז א קאמפליקעישאן וואס נישט יעצט די זאך. אבער נאך א זאך וואס א מענטש איז, ער האט עפעס עקסטער פון דעם, א זאך וואס הייסט דעת, דעת יתירה, מער פון, דאונט סעי ווארדס דעט איט דאזענט סעי ביקאוז איי דאנט נאו וואט טראכטער מיענס, דעת יתירה, אקעי? ביי די וועי הי סעיז עקזעקטלי, הי סעיז וואט איט מיענס, הי דאזענט סעי טראכטער. און די דעת יתירה איז דאס וואס מאכט א, דאס וואס מיינט א מענטש. און דערפאר ווען ס'שטייט נעשה אדם, נעשה אדם, נאו, ריעד ריעד כלומר, איט סעיז כלומר. אקעי. אפשר ביי מיר האב איך עס נישט, וואו איז עס? האט עס יא, נעקסט ליין. די די דעת יתירה, דאס איז צורת האדם. אקעי, און וואס מיינט די דעת יתירה עקזעקטלי? סקיפ די צמאנו כנותנו, דאס מיינט שתהיה לו צורה היודעת ומשגת הדעות שאין להם גולם. סאו דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, הי איז ספיקינג דזשאמפט ווערי היי רייט העיר. זייער שנעל, ווייל באמת מען דארף נישט גיין אזוי שנעל, איך קען קענסט קוקן, איך ווייס נישט אויב איך האב געברענגט יענע פארט אין חלק אין רמב"ם אין מורה, איטס נאט אין דיס פעידזש, באט אין חלק מורה נבוכים חלק א' פרק ע"א, די רמב"ם גיבט אסאך אין נאך פלעצער. געבט די רמב"ם אסאך סימפלער, ווי אר דזשאמפינג ווערי קוויקלי טו וואט איז א פערסאן, אקעי? ווערי היי, רייט, ענד די ריזען היז דזשאמפינג ווערי היי איז ביקאוז הי בעליווס דעט דעטס די אנלי פארט דעט עקטשעלי סורווייווס דעט, דעטס די דעטס ריעלי א פערסאן, באט רוב מענטשן זענען נישט קיין מענטשן, רוב מענטשן זענען בהמות ווייל זיי האבן קיינמאל נישט די דעת יתירה, און ממילא זענען זיי נישט בצלמנו כדמותנו, אזוי ווי ס'שטייט. לא אינם בצלם ובדמות, חס ושלום, נישט אימעדזשינעישאן. נאו נאו, דעפענטלי נאט אימעדזשינעישאן. ניין, ניין, אונז דעפענטלי נישט אימעדזשינעישאן. די. ס'איז גארנישט ראנג, איטס דזשאסט נאט וואט איט מינס. כ'האב געזאגט אז עפעס איז ראנג, כ'זאג יעצט פשט אין א ספר. סאו וואט היז דזשאמפינג טו העיר איז היז דזשאמפינג טו וואט ריעלי מעיקס א פערסאן א פערסאן. אין אנדערע ווערטער וואס איז באמת צו זיין א גוטער מענטש דארפסטו יענץ זיין. נאו די אינטערעסטינג טינג וויט פיפל ענד ריעלי איטס נאט סאו אינטערעסטינג קאוז מאסט טינגס העוו דעט, פיפל העוו איט אין א דיפרענט וועי וואס כ'קען נישט יעצט מסביר זיין די עקזעקט דיפרענס, איז זיי זענען נישט אלעמאל וואס זיי זענען. רייט? ענד דעטס די אינטערעסטינג טינג וויט פיפל דעט דעי איווען לעס אוטאמאטיקלי אר אלוועיס וואט דעי אר, דער איז אלוועיס א פראסעס אוו ביקאמינג אוו ביקאמינג וואט יו אר. אקעי. אין אנדערע ווערטער, אזוי ווי אזוי ווי, לאמיר פארשטיין, אזוי ווי א א שטיקל גלאז איז נישט קיין איז נאר איז נאר פאטענשעלי א גלאז, רייט? אז מ'דארף עס בלאזן צו ווערן א גלאז, אקעי? אבער ס'איז א, אין א סערטען סענס איז עס א גלאז, רייט? רימעמבער די קאנצעפט אוו פאטענשעל סעיז דעט עווערי פיס אוו גלעס איז איז אין סאם סענס אלסאו א גלעס, ענד אלסאו א שענדעליר, רייט? פאטענשעלי א שענדעליר, און פאטענשעלי א גלעס, און אלל דיס טינגס. און יעצט איז דא אנדערע סארט פאטענשעלס, די נפש פון א אדם איז א סערטען קיינד אוו פאטענשעל, וואס איים נאט גאנא האוו טיים טו עקספלעין נאו, באט די פוינט איז, דער איז קלאוסער פאטענשעלס און פורדער פאטענשעלס, רייט? סאו די גלעס דעט ווי פיינד אין די סענד, עווערי פיס אוו סענד פאטענשעלי ביאינג א קריסטעל שענדעליר, איז אמת, אבער ס'איז גאנץ ווייט. מה שאין כן א. א פיס אוו גלעס וואס איז שוין האלב, איז שוין האלב צובראכן, איז שוין נענטער. לאמיר זאגן דעטס א סימפל משל, איטס נאט די קארעקט משל. אקעי? אר, די רמב ם, די אריסטאטעל'ס משל איז סאמטינג לייק דיס. כ'ווייס נישט, כ'האב דיר שוין אמאל געזאגט די שיעור דא? ניין. א מענטש, ס'איז דא מענטשן וואס זענען, וואס זענען, איך זאג נישט זיין משל, איך זאג מיין אייגענע משל וואס מענטשן האבן ליב געהאט. אן אנדערע משל. די מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס זענען געבוירן מיט, זענען מיוזיקלי טעלענטעד, אקעי? אנדערע ווערטער, די בעיבי איז א מיוזישן, רייט? ס'איז געווען א בעיבי, געבוירן א מיוזישן. עס איז נעיטשער, רייט? ער האט א דזשין, עס מאכט אים זייער גוט, זיין טאטע איז א מיוזישן, זיין זיידע איז א מיוזישן, איך ווייס נישט וואס, ער קען זייער גוט שפילן מוזיק, אדער זינגען מוזיק, וואטעווער. יא? נאו אין וואט סענס איז די בעיבי א מיוזישן? גאנץ א שוואכע סענס, אקעי? וואס מיינט פארוואס? אריסטאטל האט געזאגט לייק הי איז טווייס קוד א מיוזישן. ער קען קענען ווערן זיין א מיוזישן, ווייל אויב די בעיבי וועט קיינמאל נישט לערנען גארנישט, וואטעווער לערנען מיינט, אגעין, איינער איז מורא'דיג מוכשר ער דארף נאר הערן איינמאל די ניגון ער קען שוין, וואס איז א חילוק, דעמאלט דאס הייסט לערנען פאר אים, אויב ער דארף גייט קיינמאל גארנישט לערנען קיין מוזיק, גייט ער נישט קענען שפילן מוזיק, רייט? אנדערע ווערטער גייט ער נישט קענען בפועל שפילן מוזיק, רייט? סאו וואס ווען אונז זאגן אז ער איז מוכשר, און יעדער מענטש לאמיר זאגן איז אביסל סענס מוכשר צו מוזיק וואטעווער, וואס מיינען אונז צו זאגן אז ער קען ווערן א מיוזישן, רייט? נאו, איווען ווען ער קען, יעצט לאמיר פארשטיין, דאס איז דאבל קען, פארוואס איז דאבל קען? ווייל ווען ער לערנט צו זיין א מיוזישן, הי לערנט ווענט טו מיוזיק לעסענס און ער האט געלערנט זיין, נאך אלץ נישט קיין מיוזישן, ווייל ער שפילט נישט קיין מוזיק, ער שלאפט יעצט, רייט? אריסטו זאגט ער שלאפט, ווען א חכם שלאפט איז ער א חכם? ווערי בעיסיק קוועשן דעט אריסטאטל אלוועיס וואנטס טו נאו, ווען יור סליפינג אר יו סטיל וואט יו אר? וועל, נאו. די ענסער איז נאו. די רמב"ם און אריסטו זאגן ווען א צדיק שלאפט איז ער נישט קיין צדיק. אריסטו זאגט אז וועגן דעם שטייט אין די פאעמס, אין די ענשענט פאעמס, דעט האלף אוו די טיים אלל פיפל אר די סעים. סאמטינג לייק דעט. קאז דער סליפינג, נישט קיין שום חילוק. ווען מען שלאפט איז מען בפועל נישט קיין שום חילוק. דער גרעסטער חכם שלאפט, פאפט אזוי ווי דער גרעסטער טיפש. און אריסטו אליין זאגט אז דא עפעס א חילוק אז חכמים האבן בעסערע חלומות, ניין ער זאגט יא, און דאס איז נאט די סאו, באט די בעסערע חלומות איז נישט ווען, ניין, נאו, בעסערע חלומות איז ווייל ער האט געטראכט בעסערע זאכן ווען ער איז געווען אויף. סאו ווען ער שלאפט איז נישט דא קיין, בתור שלאפן, בתור שלאפן איז נישט דא קיין חילוק, בתור זיין אויף איז דא א חילוק ונשמרת מכל דבר רע. ער שלאפט טיפער אויך, כ'מיין ער טראכט טיפער אין שלאף. איי דאנט נאו, מעיבי, יא. איך האב אמאל געטראפן א פילאזאף האט מיר געזאגט איך חלום מיט ווי איך שמועס מיט סאקרעטיס. בסדר, אקעי, באט דאס איז פארוואס חלומ'ט ער דאס? נישט ווייל ער האט בעסערע חלומות, ווייל ער האט די, ער חלומ'ט דאס בייטאג, טראכט טראכט ער עס ביינאכט. אז מען חלומ'ט בייטאג טראכט מען ביינאכט, ניין? פארשטייט. זאגט ער נייע סברות אינמיטן שלאפן? מעיבי, מעיבי, באט יו אלסא האוו ניו סברות, א יעדע איינער חלומ'ט וועגן וואס ער חלומ'ט בייטאג, סאו דעטס, על כל פנים דעטס. איך פארשטיי, דעטס א סייד טינג. לעטס סעי, נאו איט דאזענט מעטער, אריסטאטל האלט נישט זיכער אויב ס'דא אמת'דיגע חלומות, באט די פוינט איז, ער זאגט אז אפילו אויב ס'דא גוט בעסערע חלומות איז נאך אלץ ס'איז א פועל יוצא וואס ער האט געטון בייטאג, ער איז נישט געווארן קיין חכם ביינאכט. על כל פנים ס'איז א סייד נאוט, איטס נאט ריעלי, די פוינט איז, ווען מ'שלאפט איז מען נישט קיין חכם. און אזוי ווי די חסידישע ישיבישע ווארט אדער וואטעווער וואס איך זאג אלעמאל, א למדן, אזוי ווי א גנב איז איינער וואס גנב'עט און נישט וואס קען גנב'ען, א למדן איז איינער וואס לערנט און נישט איינער וואס קען לערנען, רייט? באט ס'איז יא דא א למדן וואס ער קען לערנען אדער א גנב וואס קען גנב'ענען, רייט? סאו דער קען גנב'ענען, אריסטו רופט עס, און דער רמב"ם רופט עס א כח קרוב, א סעקאנד סעקאנד פאטענשאל אר פירסט עקטואליטי. אנדערע ווערטער, ער איז נישט נאר ער קען ווערן א מיוזישן, ער איז שוין געווארן א מיוזישן, אבער ער איז נישט בפועל א מיוזישן, ער שפילט נישט מוזיק, ער קען נאר. אקעי? יעצט די אינטערעסטינג טינג איז. יעצט גיין צוריק צו וואס מיינט צו האבן א א א אונז האבן געזאגט אז מענטשן, צו זיין א מענטש איז איז געוויסע אקטיוויטיס ווערי אימפארטענט אנאדער עווערי סינגל ווארד העיר איז נאט לייק יו טינק, טו בי א מענטש איז טו העוו א סערטען דואינג, צו קענען צו טוהן א געוויסע זאך רייט, ווען א מענטש שלאפט איז ער נישט קיין מענטש, ער טוט אלעס וואס זעלבע זאך וואס בהמות טוען, נישט קיין מענטש, וואס איז א מענטש? וואטעווער יו גאנא סעי א מענטש איז, ס'איז א געוויסע זאך וואס א מענטש טוט, דאס איז א בעיסיק גריק בייעס, באט אין עני קעיס, א מענטש איז אלעמאל זאך וואס ער טוט, אין אנדערע ווערטער, לאמיר זאגן ער מאכט געלט, כ'ווייס נישט, מאכט ער געלט, ער טראכט, טראכט ער, ער לערנט, ער זאגט דרשות, דרשנ'ט ער, און אזוי ווייטער, דאס איז וואס א יעדע זאך. מענטש מיינט יומען. ביי די וועי, דער מענטש, דער מענטש וואס מ'זאגט ער דארף זיין א מענטש איז זייער, קומט פון די איידיע, ס'איז זייער גוט, זייער, עקטשעלי זייער קרוב צו די יסוד, ווייל זאגסט זיי א מענטש, איטס ליטעראל, בי א מענטש, רייט? קאוז אדערווייז יו אר א חיה. יא? ס'איז נישט קיין ווערטל. אבער איך פארשטיי. א מענטש בתור אזוי יומען, א מענטשהייט, כ'ווייס נישט, א מענטש איז א זאך וואס טוט עפעס, אקעי? יעצט ווען ער שלאפט טוט ער עס נישט. סאו, אבער, וואס, ער איז נאכאלץ א מענטש, רייט? קיינער וועט נישט זאגן אז אפילו דער חכם אדער דער צדיק, רייט, גאו בעק, די מיוזישן. ס'איז דא עפעס א זאך וואס הייסט זיין א מיוזישן, רייט? סאו אריסטו זאגט אז האבן א נפש אנושי איז מער ענליך צו א שלאפעדיגע מיוזישן ווי צו א אויפעדיגע מיוזישן. און ס'איז אויך מער ענליך צו א שלאפעדיגע מיוזישן ווי א בעיבי מיוזישן. רייט? ווייל ס'איז נישט א מענטש, ווען דו זאגסט אז א מענטש, למשל א מענטש איז ביכולת צו ווערן א פילאזאף, מיין איך נישט צו זאגן אז ער ער האט באקומען א עביליטי, ער האט לערנען צו זיין צו לערנען זיין א פילאזאף, ניין, ער האט לערנען צו זיין א פילאזאף, דער איז אנלי וואן סטעפ ביטווין הים ענד בינג א פילאסאפער, רייט? ער דארף נאר לערנען נאכדעם קען ער טראכטן, קען ער זיין א פילאזאף. סאו ס'איז נישט אזוי ווי די בעיבי וואס קען זיין א מיוזישן. כאילו אין מיין משל, רייט? ס'איז מער אזוי ווי די מענטש וואס האט געלערנט שוין מוזיק, וואס ער שפילט נישט, וואס ער קען שפילן, ווען ער וויל קען ער שפילן. דו פארשטייסט די חילוק? אגעין, דערס א לאט אוו לעוועלס, איים דזשאסט מעיקינג איט ווערי סימפל, ווערי סימפל טרי לעוועל טינג, איף יו וואנט טו מעיק 17,000 לעוועלס, אקעי? אבער ער איז נישט, ווייל צו זיין א מענטש מיינט נישט צו טון עפעס, דאס איז שוין כאילו די מענטש דארף עס טאקע טון, אקעי? סאו דערפאר ווען איך זאג אז וואס א מענטש איז, איים נאט טאלקינג אבאוט די אדם השלם, די רמב"ם ביי די וועי ווען ער זאגט צורת אדם אווער היער איז עקטשעלי טאלקינג אבאוט די פערסאן א עקטשועלייזד פערסאן, אין אנדערע ווערטער ער האט שוין געלערנט, דאס איז זייער מאדנע, ניין עס איז נישט מאדנע ווייל ווייל אזוי פארשטייט ער די זאך איז, באט ווען ער זאגט דא צורת האדם השלם בדעתו, אין אנדערע ווערטער דעת יתירה וואס איז צורת אדם איז די מענטש וואס האט שוין געטראכט, וואס האט שוין געלערנט. אין אנדערע ווערטער נעשה אדם צלמנו כדמותנו מיינט די מענטש וואס נאכן לערנען, נישט פארן לערנען, נישט ווען ער איז א בעיבי, ווען ער האט שוין, ווען ער שטארבט. אבער איף יו וואנט טו עקטשעלי אנדערסטענד סאו דעטס ווערי וויערד, ביקאוז דען וואט איז די, וואס איז די מענטש ווען ער ווערט געבוירן? מענטש ווען ער ווערט געבוירן, וועל, אבער ער איז יא א מענטש, פארוואס? ער איז, ניין נישט פאטענשל פאטענשל, ער איז ערשט פאטענשל מענטש. צווייטע פאטענשל מענטש, אדער צווייטע פאטענשל, די ערשטע פאטענשל, צווייטע עקטשועל, וואטעווער יו וואנט טו קאל איט, צווייטע פאטענשל, ער איז שוין, ער האט שוין א נפש פון א מענטש, אין אנדערע ווערטער ער קען שוין טראכטן. ער דארף זיך נישט לערנען צו טראכטן, א מענטש דארף זיך נישט לערנען, אין אדער ווארדס, אגעין, דערס לעוועלס טו עווריטינג, באט א מענטש דארף זיך נישט לערנען וויאזוי צו טראכטן. הי העז די עביליטי טו טינק, רייט? ער דארף נאר טראכטן, אדער לערנען כללים פון טראכטן ענד דען יו קען עקטשעלי טינק וואטעווער איט איז, באט ער דארף נאר טראכטן. סאו די נפש פון א מענטש, דאס שטייט נישט דא ביי די וועי, די ליין, די ווארט וואס איך זאג דיך שטייט נישט, נישט אין די פרק, שטייט אין אנדערע פלעצער, ס'איז מרומז די רמב"ם, איי אלרעדי עקספלעינד וואנס ביי וואן שיעור, מעיבי נאט העיר, די רמב"ם האט נישט מסביר געווען קיינמאל געהעריג די יסודות, באט ער האט עס אלעמאל אנגענומען אלס א דבר פשוט, ענד סאו איך בין עס מסביר. א מענטש איז די זאך וואס קען טראכטן, סאו דערפאר ווען מען ווערט געבוירן איז ער אזוי ווי א מיוזישן, ער קען טראכטן, ער קען זיין א מענטש, און ער האלט נאר איין סטעפ אוועק, דאס מיינט ער האט א נפש, דאס איז די חילוק פון א מענטש זיין האבן א נפש און א בהמה, לאמיר זאגן מ'קען נעמען א בהמה און אים מגלגל זיין א מענטש, איך ווייס נישט וואס, וועט ער נאך אלץ זיין צוויי סטעפס אוועק פון זיין א מענטש. א מענטש, ווען דאס וואס אונז זאגן אז מענטשן זענען עמעיזינג פארן לערנען, איז ווייל זיי זענען נאר איין סטעפ אוועק פון זיין א מענטש. דו זאגסט אז ס'שטייט נישט נאר זייער גוט. ס'שטייט נישט דא. וואס האט געמיינט די ווערטער? ווען ער דא דא רעדט ער, איי מין דעטס עקספלעינינג דעטס עקספלעינינג דעטס עקספלעינינג נעשה אדם צלמנו כדמותנו וויטש איי סקיפט העיר, איי קענט איים נאט עקספלעינינג דיס טודעי. באט וואט היז טאלקינג אבאוט וואס די רמב"ם רעדט דא אין הלכה וועלכע הלכה איז עס? ח'? רעדט ער פון די מענטש האדם השלם בדעתו, דאס הייסט ער האט שוין געלערנט, ער האט שוין דעת בפועל, ער האט, שלם ביי די וועי איז א קאוד פאר בפועל, רייט? ענטעלעכי, וויטש אריסטאטל מעיד אפ א ווארד, מיענס קאמפליטנעס, איט דאזענט מיען עקשואליטי, עקשואליטי איז מאר לייק האו ווי יוז איט אין רעגולער לענגווידזש, און עקשואלי, אין אנדערע ווערטער, קאמפליטלי. אקעי? א אדם השלם מיינט ער האט שוין געלערנט, און דאס הייסט אמת'דיג א מענטש, פאר דעם ועל צורה זו נאמר נעשה אדם בצלמנו, וואס פארוואס הייסט בצלמנו כדמותנו? סאו וואס די רמב"ם טרייט צו זאגן דא איז, אז בצלמנו כדמותנו מיינט צלם המלאכים, וואס איז אין דעות שאין להם גולם, אזוי ווי געזאגט פריער, אדער אויך גאט איז א דעה שאין להם גולם, אבער ס'איז אביסל אנדערש, עד שידמה להם. וויבאלד א מענטש קען פארשטיין זאכן וואס האבן בכלל נישט קיין חומר, און דאס דיין דעת האט די סגולה, איז ער ענליך צו זיי. דעטס וואט איט סעיז אין דיס ליין, אין דיס ליין, באט איי קענט עקספלעין רייט נאו. דעטס די חידוש. דעטס די חידוש אוו. דעטס וואט נעשה אדם בצלמנו, ער זאגט נאר וואס נעשה אדם בצלמנו ווען איך קען נישט, איך קען נישט. קאנט אנדערסטענד א קאנצעפט אוו סאמטינג וויטאוט א חומר. עקזעקטלי. דעט מעיקס אים, די קוד אוו דעט, דעטס וואט מעיקס א פערסאן א פערסאן. די עקטשעלי דואינג דעט, דעטס וואט פוטס יו אינטו גן עדן. אינטו עולם הבא. ליטל דאנקי נאוס דעט היז מאדער איז היז מאדער. נא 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 דעטס נאט דעט, דעטס נאט דעט, נא נא אקעי סאו דעיס אגעין ווי גאטע בילד אפ די האול עווריטינג, דאנקיס דאונט העוו דעט אביליטי ענד פיפל דאונט אידער העוו דעט אביליטי מאסט אוו דעם, דעטס די אביליטי, די פיפל אר לייק לייק איי סעד טעארעטיקלי אלל פיפל אר וואן סטעפ אוועי פראם איט, באט רוב מענטשן האבן עס נישט קיינמאל געטוהן. ס'איז סתם א נארישקייט, איים סארי איים נאט ווערי קיוריעס, דער נעשה אדם באט איי ווענט ווערי פאר נאו. א מלאך איז בעיסיקלי דעטס אדם השלם? נא, נא, א מלאך איז נאט א אדם. איז א קאנצעפט, איז א קאנצעפט. מלאך איז נאט א קאנצעפט. א מלאך איז א צורה. מ'טאר נישט זאגן די ווארט קאנצעפט, מ'דארף עס אוטלאוען די שיעור. ווארט קאנצעפט העלפט, העלפט אונז נישט, העלפט אונז נישט. נאט העלפפול. ווי האו טו ביקאם צלמנו לייק די מלאכים, רייט? לעטס סעי. סאו די מלאכים וויטאוט פארם? מלאכים אר וויטאוט מעטער. מעטער. וויטאוט מעטער. סאו איף יו האט געזאגט פריער אין הלכה ג', פרק ג'. פארם וויטאוט מעטער. דעטס די פארט דעט יו בצלמנו, דעטס היז פשט? יא, אין אדער ווארדס די אביליטי אוו א מענטש צו פארשטיין דאס, אדער צו פארשטיין מיינט משיג זיין. אבאוו מעטער. אקעי. דעמאלטס. יא יא יא, דערס נאו פארם ווארלד, אלל דיס טינגס אר ראנג, אקעי, באט פוינט איז. יא יא, נעשה אדם בצלמנו מיינט אז א מענטש האט א מעגליכקייט. נאכדעם וואס ער האט עס, פארשטייט ער זאכן וואס האבן נישט, וואס זענען נישט בחומר, זאכן וואס האבן נישט קיין מעטער. אקעי? אנאדער וועי אוו סעיאינג, וועל איים נאט גאנא סעי עניטינג. אקעי, דעס איז וואס ער מיינט, יא אוודאי. יעצט וויאזוי, וואס מיינט דאס בכלל זאכן צורה שאין אין להם גולם איז נאך א גאנצע פראבלעם. פוט די ווידעא אן פאוז און לעטס העיר די אדער וועי אוו סעיאינג איט. די אדער וועי אוו סעיאינג וואס? ניין, ס'איז גאנע קאנפיוז יו, נישט ווייל ס'איז א עבירה אדער עפעס. עבירה זאג איך גלייך. די זאכן וואס זענען קאנפיוזשן, דאס איז פראבלעמאטיש. גרעסטע עבירות זענען וואס איז קאנפיוזשן. אקעי, יא, על כל פנים, דאס איז די, דאס איז די זאך. נאו, נאו, באט דיס איז ווערי, איי טאלד יו, דיס איז, דיס איז גאוינג ווערי, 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 ווערי פאר. סאו דעטס וואי איף יו וואנט האוו א מאר סימפל אקאונט אוו דיס, גיי איך זאגן א מער סימפל זאך וואס מ'קען פארשטיין, בשכל האנושי. וואטעווער, בשכל דחומר. און דאס וואס שטייט אין פרק עיין בית, איך האב אין קרבנות נישט, איך האב עס געטראפן שפעטער, איך מיין איך האב עס אריינגעלייגט שפעטער. דער רמב ם זאגט אז ס'איז א וויכטיגע זאך צו פארשטיין וואס איז די אינטערעסאנט פון א מענטש, וואס איז נישט אינטערעסאנט א פון א בהמה האט נישט, למשל ער רעדט דארט אין פרק עיין בית אז א מענטש הייסט א עולם קטן, אזוי אמרו הקדמונים, איי דאנט נאו הו איז די פירסט וואן טו סעי איט, באט ס'איז א אלטע ווארט. א פערסאן איז א מייקראקאזם. יעצט, און ער זאגט אז, ער האט מסביר אז וואס א וועלט, די וועלט האט הענט און פיס, ער זאגט אבער נאכדעם דען הי סעיז, ליסן, די אלע זאכן האבן בהמות אויך. סאו פארוואס איז נישט קיין א בהמה א עולם קטן? פארוואס איז נישט די וועלט א גרויסע בהמה? פארוואס איז עס א גרויסע מענטש? וואס בכלל גייט דא פאר? סאו ער טרייט צו מסביר זיין וואס איז באמת אינטערעסאנט א מענטש, און ער זאגט א מענטש האט א זאך וואס איז ער רופט כח ההוגה, כלומר השכל שהשכל היולי, רייט זייער וויכטיג, אנדערע ווערטער היולי. איז ביי די וועי איף יו לערן רמב"ן יו געט ווערי קאנפיוזד, היולי איז אנאדער ווארד פאר פאטענשעל, אקעי, אר ריעלי איטס מעטער, ריעלי איט מיענס וואוד, באט על כל פנים, יא, היולי איז א גריק פאר וואוד, האלץ, אקעי, און אריסטו האט דיסיידעד צו מאכן. נאו, נאובאדי טאט דעט, מעיבי סאמאן טאט באט נאו, דזשאסט הי דזשאסט יוזד איט, הי דזשאסט סטאל די ווארד ענד הי מעיד איט דזשאסט לייק א טעיבל איז מעיד אוט אוו וואוד, סאו איטס לייק א לאט אוו טינגס אר מעיד אוט אוו וואוד, סאו די מעטער אוו די טעיבל איז קלערלי די וואוד, דעטס ווער איט קאמס פראם, סארט אוו לייק די עטימאלעדזשי. דען איז די און די צורה איז די מארפעס די היילאמארפיזם רייט? וואס? ווער דאז וואוד קאם פראם? ניין אין הכי נמי ס'איז סתם א משל. ס'איז סתם א ווארט. איך זאג נאר וואס די ווארט איז. אין אנדערע ווערטער די די מעגליכקייט די פאטענשעל נאו איי דאנט לייק דיס ווארד ביפאר אקעי וועלכע יעדע זאך דארף מען מסביר זיין פון אלף בית. קיצור די א מענטש האט קען זיין שכל'דיג אקעי יעצט. וואס מיינט, וויאזוי קען מען דאס זעהן? פארוואס פעלט, וואס מיינט עס אז א מענטש האט דאס, א מענטש נידס איט? וואט הי סעיז איז סאמטינג לייק דיס, אז האסט נישט געטראפן קיין איין בעל, קיין איין בעל חי וואס ער זאל דארפן נוצן שכל צו צו לעבן. אזוי זאגט ער. אין אנדערע ווערטער דאס האט שכל, יו אנדערסטענד. אקעי? למשל, יו אנדערסטענד, למשל, וואן וואן טינג, וואן וועי ווי קוד סי איט, איז דעט אקארדינג טו הים, איטס נאט אינטיירלי טרו, באט על כל פנים אזוי וואס ער זאגט איז, מען דארף פארשטיין די הגדרה פון וואס ער זאגט, ווייל די משל איז עפעס, איז עפעס. איטס טרו, דעטס דאזענט ריעלי, דעטס וויי איי סעד די משל איז טו, איז טו פשוט, באט איך וויל נאר א פשוטע זאך. א מענטש, אויב ס'זאל געווען עפעס א מענטש, א מענטש, ביקאז היז טאלקינג אבאוט די יומען קיינד ריעלי, אקעי? אקארדינג טו הים, בהמות קוד ליוו ביי דעמסעלף, איטס נאט אינטיירלי טרו, באט אזוי טראכט ער, און אגעין יו האוו טו ריעלייז וואט די אבסטרעקשאן אוו דיס איז, באט איך האב נישט יעצט די ריכטיגע עקזעקט לענגוויטש צו מסביר זיין. די ווארט איז אז מענטשליכקייט קען נישט סורווייוון, אין אדער ווארדס, אנאדער וועי איף יו וואנט טו סעי איט בעקווארדס לייק אין די וועי ווי וואלד סעי איט, מענטשהייט סורווייווט נאר מיט זיין שכל. אקעי? ענד דיס איז טרו. אקעי? ענימעלס, אר עטליסט וויט מאר שכל דען, לאמיר, מ'דארף נאר זאגן מער, איך דארף נישט אסאך מער פון מער, אקעי? און דיס מעיקס א פערסאן, איי וואנט טו סעי איט די בעקווארדס וועי, אין וויטש א פערסאן איז וויקער, רייט? אין אנדערע ווערטער, אלע חיות, אלע בעלי חי וואס זענען נישט קיין מענטשן, געבן זיך א עצה אן וואס אין אלע זאכן וואס מענטשן רופן קולטשור. אקעי? ס'איז נישט דא קיין, אין אדער ווארדס, מעיבי דער איז סאמטינג. יא, דעי סורווייוו. דעטס וואט, דעטס די האול פוינט אוו בינג א בעל חי, טו בי א בעל חי, רייט? סאו ער סורווייווט, ער לעבט. ווער? א ווער? נאו, קענאט. קענאט. וואס איז די ראיה? ווייל למשל דו האסט עסט ברויט אדער אדער גראז? וואס עסן מענטשן? ברויט אדער גראז? דעטס קולטשורייזד, איטס אן עדווענסד אנדערסטענדינג אוו. ענד די פיפל קענט, עט ליסט עדווענסד פיפל, אגעין מעיבי די גיי אין כ'ווייס נישט וואס, באט פיפל, נאט אנלי דעט. הי דזשאסט וואנט ליוו א האנדרעט יערס, היל ליוו טערטי יערס, וואטעווער, גאט דאן. סאו ער איז נישט קיין מענטש, סאו דאס איז נישט די מענטשליכקייט וואס אונז קענען. די מענטשהייט וואס אונז קענען עט ליסט, דעי ניד. אין די זו אלסא אויב הי איטס גורמעי פוד וויל סורווייוו לאנגער. נאכאמאל, די מענטשן, די מענטשן וואס אונז קענען, אפשר די מאנקיס אין די זו, בסדר, איך רעד נישט קיין פראבלעם, לאמיר זאגן די מאנקיס אין די זו, דאס איז וואס ער זאגט, ענד אגעין, די מענטשן וואס אונז קענען, זיי לעבן נישט דורך, ענימעלס דאנט ליוו טרו לייק א האול פלענינג פעקעלטי, לייק א האול, נישט דא קיין שום בהמה, אזוי שטייט אין משלי, מלך אין לארבה און אזוי ווייטער. זיי האבן יא א קעניג, אבער דער קעניג האט נישט קיין אסיפות ווי ער מאכט, ער מאכט, ער נוצט נישט שכל, ער נוצט, יו קוד קאל איט סאמטינג, דעי דאנט האוו א סאורס סיסטעם, ענד איווען איף דעי דו, איט וואזענט מעיד וויט שכל, דעטס ריעלי די ריעל פוינט אווער העיר, אין אדער ווארדס, איט וואס נאובאדי פלענד איט איווען. מאכט סענס צו זאגן? איין מינוט, ס'איז געווען א ועד, וואס דער עווער א ועד? וואס דער עווער, סעים טינג, וואס דער עווער א ועד הביווערס דעט סעט אפ ווער גאנא מעיק א דעם אווער העיר? נאו, דעי סאמהאו נאו איט, רייט? בסדר, באט אמאל מענטשן קען זיך נישט קיין עצה געבן אזוי, לעטס טריי, דערס סאם ריעל דיפרענס העיר, דערס סאם ריעל דיפרענס, איווען די לייען קינג אין די זו, אין די פילם קען ער, אין די פילם, אבער און אין די משל, אבער פועל ממש, דעי נעווער געט טוגעדער ענד דיסקאס, אקעי? דעי נעווער העד טו סיט דאון ענד טינק, אר? דעי דאנט רייט דאון לאוס, דעי דאנט מעיק לאוס, דעי דאנט דו אלל דיס טינגס, ענד דעי סורווייוו גאנץ גוט. מענטשן, נישט נאר זיי טוהן די אלע זאכן, איטס נאט עקסטרא טו יומענס טו דו אלל דיס טינגס, דיס איז די מעין, די ביג טינג, די וועי דעי טינק, און די וועי רמב"ם טינקס. איך וויל פארשטיין, יור סעינג איטס ממש פאר דער סורווייוועל? פאר די סורווייוועל אוו יומענס, יא יא, אף קאורס. זאב ואריה איש את רעהו נאכאמאל? לולי וואט? לולי מוראה. זאב היה אוכל. איי דאנט אנדערסטענד וואט יור סעיאינג. לולא מוראה של וואט? פיפל ניד מוראה של מלכות ענד לייענס דאנט. דעי פיגור איט אוט דעמסעלווס. דעי דיי. איך פארשטיי. דעי איט ענד דעי דיי. און סך הכל ארבעט עס. מענטשן ארבעטן נישט אזוי סך הכל. נישט קיין חילוק צו זיי מורא. סך הכל ארבעט עס. אין סאם בעיסיק סענס ס'ארבעט. סאו וויי פאר די מענטשן וואלט אויך געארבעט וואלד בי איטינג איטש אדער. בסדר, דעט וואלדנט בי מענטשלען, דעט וואלד בי סאם אדער טינג. אגעין, יו האוו טו רימעמבער דעט דיס האול וועי אוו טינקינג איז אסומינג דיס האול טינג, דעטס וויי איי סעד איטס בעקווארדס. באט אונז טראכטן דא אז מענטשן, דיס איז וויי ווי אר יוזד טו א ווערי וויערד וועי אוו טינקינג. די נארמאלע וועג פון טראכטן איז אז א מענטש, וואס איז א מענטש? א מענטש איז די חיה וואס וואוינט אין שטעט, אקעי? לעטס סעי סאמטינג לייק דעט. דעטס וואט אריסטאטל עקטשעלי סעד דעט. רימעמבער? יומען איז א? בורזשוא. נאו! וואט איז אריסטאטל'ס סלאגאן אין די פאליטיקס? מען איז א פאליטיקל ענימעל. פאליטיקל דזשאסט מיענס ליווס אין א סיטי, רייט? פאליס איז א סיטי. דאס דאזענט מין פאליטיקל ער וואוט פאר רעפאבליקענס. פאליטיקל מיינט ער וואוינט אין א שטאט. מענטשן זענען די חיות וואס וואוינען אין שטעט. דיד יו עווער פיינד א שטאט אוו עני אדער חיה? נאו, דערס נאו סאטש א טינג. אגעין, דערס סאמטינג אין דעט, באט די שטאט וואס מענטשן האבן וואס דארף האבן סיטי פלענערס און מ'דארף מאכן גאסן וואס גייען דא. נאו ענימעלס העז. דאונט דו דעט. נאו זאגן מענטשן זיי קענען אויכעט זיין חיות? אוו קאורס! דעט איז וויי א פערסאן איז נאט א פערסאן וויטאוט שכל, אוו קאורס יו קוד בי אן ענימעל פערסאן וויטאוט שכל. מ'קען זיין א חיה, כ'זאג נישט אז מענטשן מוזן זיין, יור ווערי קאנפיוזד וויט די קאנצעפט פון מוז, דאס וואס מענטשן טוען, דאס איז וואס זיי מוזן זיין צו זיין, צו זיין, צו זיין, צו זיין מענטשן. אזוי ווי א טאפ קען זיין, די סעים טינג וויט אלל דיס טינגס. כדי, כדי, כדי צו זיין א מענטש. אין אנדערע ווערטער, די מענטש פון וואס אונז רעדן, דער מענטש וואס ליגט אין די זו, אין די דזשאנגל און ער פרעסט שלענג אר וואטעווער, ער איז נישט קיין מענטש אין דיס דעפינישן. ער איז נישט דער מענטש פון וואס אונז רעדן. און כדי צו זיין די סארט מענטש, יו ליטערלי דיי אוו האנגער ענד טורסט ביפאר יו, וויטאוט יוזינג יור שכל. ווייל אין א שטאט, למשל איך גיי גיי אין גראסערי, דארף איך זיין איינער פון א אקאונטענט פאר די גראסערי, ענד הי איז פארט אוו מיי סורווייוועל. די סורווייוועל אוו דיס יומען קיינד, די קאלד עקשועל יומענס וואס אונז קענען, נישט א יומען אין די וואלד וואס איז קוים מענטש. די מענטשן וואס אונז קענען, זיי דארפן האבן פלענינג, זיי דארפן האבן א גאנצע ארגאניזעישאן, זיי דארפן האבן שטעט און מלכים און מנהיגים און רעבעס און ארמיס, וואטעווער, אלל די טינגס דעט יומענס העוו, אלל די טינגס דעט ווי קאל קולטשער, און ווי פרעטענד, ווי העוו דיס ווערי וויערד טינג אין לייק מאדערן, לייק די פיפל, מאדערן פיפל העוו דיס ווערי וויערד טינג לייק עז איף יומענס קוד עקזיסט וויטאוט קולטשער. יא יו קוד עקזיסט באט יו וואלד בי א דיפרענט ספיסיס. יו קענט ליוו וויטאוט קולטשער. יו פערסענלי קענט. סאם פיפל פרעטענד דעט דעי קוד באט דער דזשאסט מעיקינג א ליטעל קולטשער אווער דער אין די וואודס באט יו עקטשעלי קענט ליוו וויטאוט קולטשער. ענד יומען קולטשער דאזענט געט ארגענייזד לייק זיבראס דעט דעי סאמהאו פיגור אוט האו טו טעיק קעיר אוו דעמסעלף. יומענס העוו טו לייק סיט דאון ענד מעיק א פלען און זיך צוזאמרעדן און מאכן הלכות און כללים און מנהגים וואטעווער איט איז. דער איז נאו וועי פאר יומען נאו איי דאנט טינק איווען אין די דזשאנגל פיפל סורווייוו וויטאוט קולטשער. מעיבי פרימיטיוו קולטשער. יו דאנט עקטשעלי סורווייוו ביי אינסטינקט לייק ענימעלס. עקטשעלי נאט פאסיבל. ענד איטס דעפענעטלי נאט פאסיבל איף יו וואנט טו בי א יומען אין די עדווענסד סענס אוו יומען. נישט עכט מעגליך. סאו דאס וואס אונז זאגן, נאו יו אנדערסטענד וויי ווי סעי דעט דיס עביליטי, אין אדער ווארדס דיס ניד, דיס פאטענשל אוו יומענס טו יוז סערטען שכל, דיס, נאו וויר טאלקינג אבאוט לאוער לעוועל שכל סטיל, באט אונז גייען נישט אריין וויי ווי וואלד ניד הייער לעוועל שכל, באט דיס עביליטי אר דיס פאטענשל אוו דיס טינג דעט פיפל אר בארן וויט סאמטינג, וואט דו ווי מין ווען סעי א פערסאן ווערט געבוירן מיט א נשמה, איך מיין צו זאגן ער ווערט געבוירן מיט די ניד, אדער מיט די פאטענשל, פאטענשל איז אלוועיס קאוזעס א ניד, רייט? איט מינס דעט יור נאט גאנא בי פולי דעט וויטאוט דואינג איט רייט. סאו א מענטש ווערט געבוירן מיט א ניד, כדי צו זיין א מענטש, כדי דורכצולעבן זיין זיבעציג יאר וואטעווער, דארף ער האבן, דארף ער נוצן שכל. יעצט דא האלט מען, יעצט האלט מען נאך ביי איין קליינע לעוול פון שכל, קאוז דיס איז אין סאמוואט נאט סאו דיפרענט דען קיינד אוו שכל מעיבי בהמות אלסאו העוו, באט ס'איז שוין א זייער א גרויסע חילוק. דער רמב"ם למשל זאגט דא אז דאס וואס איך זאג אז א מענטש, די עולם איז אדם, די וועלט אין דזשענעראל, די יוניווערס איז א איז א ביג פערסאן, די יוניווערס עקזיביטס דיס קיינד לעוועל אוו ארגענעזעישאן אלסאו, נאט אנלי ענימעל לעוועל ארגענעזעישאן. ווערי ביג דיפרענס. ווען ווי סעי די ווארלד איז א ליווינג ארגעניזעם. וואס רעדט ער? וואס מיינט ער? דעט וואט איט מיענס איז דעט דעט די דעט די דעט די אה וואט איט מיענס איז וואט איט מיענס איז דעט סאמטינג לייק. גלגלים דעט דעי מאוו נאו. וואט הי מיענס יא הי מיענס די גלגלים הי מיענס דעט וואט הי מיענס איז סאמ איז דעט די דעט די מיינד אין די אין די אין די סאן איז וואט קאוזעס פלענטס טו גראו ענד איף די סאן וואלדנט האוו א קיינד אוו פלען לייק אן עקספליסיט אינטעלעקטשועל פלען די ווארלד וואלדנט ווארק דעטס וואט הי מיענס יא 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 דעטס וואט הי מיענס. דאזענט דזשאסט מין, אין אדער ווארדס איט דאזענט דזשאסט מין דעט די עמעזאן רעין פארעסט מעיקס קארבאן וואטעווער פאר אס, נאט קארבאן די אדער טינג נו, מעטעין געז, וואטעווער, פאר אס, קאוז דעט ענימעלס אלסא דו, וואט הי מינס איז דעט דערס לייק ען עינדזשעל דעט כאילו א מאר הייער לעוועל ארגענייזינג פרינציפעל וויטש מעיקס די ווארלד ווארק עז וואן טינג אדערווייז איט וואלד פאל אפארט, דעטס וואט הי מינס, דעטס די רמב"ם'ס טינג, און דען הי סעיז דעטס סטיל נאט. סינס די ווארלד אלסא העז א גאד וויטש מעיקס איט עקזיסט, דעטס וואט ווי מין ווען ווי טאלק אבאוט א ריעל דיסייפל אוו, און דען דאס איז שוין נאך א גאנצע פארט. די ריעל דיסייפל אוו? די די דיס ארגענייזינג פאוער אוו די יוניווערס איז נאט גאד. איז דזשאסט א מלאך אר סאמטינג. מט"ט, כ'ווייס נישט וועמען. די פאקט די די ווארלד איז נאט אנלי איז אלסא אנאלאגעס טו א פערסאן דעט א פערסאן ביסיידס פאר האווינג דיס האול לעוועל אוו שכל וויטש ענימעלס דאונט העוו, אלסא העז א לעוועל אוו שכל ווער הי דזשאסט טאטעלי נאוס טינגס דעט העוו דעט אר אינטערנעלי טרו, דעטס וואלד בי די קארעקט וועי טו סעי איט. ענד דעטס גאד. ענד ענד אין די ווארלד דעטס גאד. אר ווען א פערסאן קען נאו גאד, באט אין די ווארלד גאד איז דואינג דעט תפקיד לייק די שכל, לייק די נשמה איז דואינג אין די פערסאן. דעטס איז קאלד שכל הנקנה. דעטס די אדם השלם, דעטס צלמנו כדמותנו עקזעקטלי. דעטס די פול פערסאן. שוין עד כאן בעיסיק בעיסיק סטארי אוו די טינג. ברשותכם געפארן צו לערנען וואס די.